Shalom. Shalom. Ini hari terakhir kita di sini. Heute ist der letzte Tag hier. Biasanya Normalerweise. ada kenangan, Es gibt einen Westbrinken. entah baik entah buruk. Es gibt eine schöne oder weniger schöne Erfahrung. Dan saya dulu Und ich damals, sebelum sungguh-sungguh sama Tuhan, bevor ich wirklich ernst mit Gott war, setiap kali ibadah jeden Gottesdienst, semangat sekali. war ich sehr leidenschaftlich. Rasanya di dalam ibadah semua masalah terlepas. Ich habe das Gefühl, in jedem Gottesdienst hatte ich keine Setan Probleme. itu tiba-tiba jadi tidak berarti. Das Teufel wurde sehr wichtig. Kalau sebelum saya berangkat pergi ibadah, Bevor ich in die Kirche ging, setan itu sebesar gajah. der Teufel war so groß wie ein Elefant. Kalau waktu ibadah dia menjadi sekecil semut. Aber beim Gottesdienst ist er klein geworden. Tetapi kemudian Aber dann, ketika pulang, als ich nach Hause kam, beberapa hari kemudian, ein paar Tage später, fakta tetap tidak berubah, der Empfang hat sich nicht geändert. masalah tetap tidak selesai, Die Probleme sind immer noch nicht gelöst. dan saya menjadi seperti balon yang pecah atau bocor. Ich bin wie ein Ballon. Lemah lagi, lesu lagi, Bin wieder müde, dan kadang putus asa lagi. manchmal hoffnungslos. Jadi saudara-saudara, So Leute, Tuhan mengatakan Gott sagte, ada Kristen jenis rumput Gott sagt, es gibt ein Christen wie Gras dan jenis pohon. und Christen wie Bäume sind. Kalau rumput akarnya tidak dalam, Gras haben nicht so tiefe Wurzeln. kalau kena air Wenn Wasser kommt, cepat sekali tumbuh. dann lassen die sehr schnell. Kalau kering Wenn trocken ist, cepat mati. dann sterben die. Tapi kalau pohon, Aber Baum, kalau dia kering, wenn kein Wasser ist, akarnya mulai masuk semakin dalam mencari air. die Wurzeln wachsen tiefer, um Wasser zu suchen. Dia masuk semakin dalam mencari air. Dann gehen die noch tiefer, um Wasser zu suchen. Seharusnya begitulah orang Kristen. Genau so sollen Christen sein. Memang firman Tuhan katakan ada musim-musim. Die Bibel sagt, es gibt diese Jahreszeiten. Tuhan tidak menyuruh saudara untuk tetap menjadi bisa sukacita setiap saat sepanjang tahun. Gott sagt nicht, dass ihr Freude haben werden all die Jahre. Tuhan mengerti ada masa menangis, ada masa bersukacita, ada masa tertawa, ada masa bersedih. Gott versteht, dass wir, es gibt die Zeiten zu weinen und zu lachen und traurig sein und so. Jadi mengerti itu. Versteht das. Jadi tidak ada yang salah Also es ist nichts Falsches daran. kalau suatu saat kita putus asa, Wenn ihr eines Tages hoffnungslos kita pernah mengalami kecewa, oder enttäuscht, di saat yang lain kita mungkin sangat bersukacita. und andererseits sind wir sehr glücklich. Masalahnya adalah Aber das Problem ist, kalau musimnya cepat berganti. wenn diese Jahreswechsel schnell geht, Contohnya, zum Beispiel kalau musim panas, im Sommer, ya langsung ke musim hujan. Langsung ke musim dingin. sofort im Winter kommt. Bisa dibayangkan akan banyak sekali orang sakit. Könnt ihr vorstellen, viele werden krank sein? Mesti dari musim panas ada musim gugur dulu, kemudian musim dingin. Pelan-pelan cuaca semakin mendingin. Vom Sommer kommen ja dann Autumn, Herbst und dann kommt Winter. Jadi tidak langsung dari musim dingin kemudian langsung ke musim panas. Also wechselt nicht der Sommer vom Sommer zu Winter. Karena itu akan membahayakan. Denn das wird sehr gefährlich sein. Jadi saudara-saudara, So Leute, kalau musim terus berganti dalam waktu yang singkat, wenn die Jahreszeiten in einer kurzen Zeit immer wieder wechseln, itu membahayakan. das ist gefährlich. Jadi jangan sampai di sini bersukacita, So müssen wir dürfen das nicht zulassen, dalam perjalanan pulang, dass wir hier freuen und auf dem Weg nach Hause, di mobil, im Auto di kereta, oder in der Bahn, dari tegak bersukacita, von hier hoch und sich freuen, jadi kemudian menunduk dan berduka. aber dann nach Boden gucken und sich Banyak orang Kristen menjadikan tempat ibadah Viele Christen benutzen die Kirche seperti tidak lebih daripada tempat diskotik. nicht mehr als Diskothek. Mereka bersukacita di diskotik, Die freuen sich in der Disco sementara masalahnya mereka lupa. und die haben ihre Probleme vergessen. Ketika pulang mereka menghadapi kenyataan dan masalah. Als wir aber wieder nach Hause kommen, haben die dieses Problem wieder Dan susah lagi. und dann haben die wieder Schwierigkeiten. Jadi di dalam ibadah kita, Für unseren Gottesdienst, saudara-saudara ini ajar. du und ich, Gott lehrt uns. Kalau di diskotik lupa sementara 2-3 jam, In der Disco vergisst ihr eure Probleme für 2 bis 3 Stunden. pulang masalah tidak berubah. Aber ihr geht nach Hause, das Problem ist immer da. Tapi ketika kita beribadah, Aber wenn wir Gottesdienst, kita diajar untuk menang atas masalah. aber lehrt uns über diese Probleme zu siegen. Jadi pulang, Also wir gehen, masalah saudara dan saya akan tetap.
hast immer noch weiterhin die Probleme. Tidak kemudian ketika pulang ada sesuatu yang besar terjadi. Nicht sofort, nachdem ich nach Hause komme, Tetap akan kita punya masalah. wir haben trotzdem Probleme. Mungkin kita dengar Tuhan tidak pernah terlambat. Wir haben auch gehört, Gott versteht es sich nicht. Dia tepat waktu. Der ist rechtzeitig. Tapi kita sudah menghadapi masalah bertahun-tahun. Aber wir haben diese Probleme jahrelang. Pengertian kita tentang tepat waktu, Unser Verständnis oder Pünktlichkeit, pengertian kita tentang tidak pernah terlambat, unser Verständnis nie verspätet, berbeda dengan apa yang Tuhan maksudkan dengan tidak pernah terlambat. ist anders wie was Gott meint mit keiner Verspätung. Saudara tahu kita punya kedua kecenderungan, Wisst ihr, wir haben zwei Tendenzen, terlalu cepat dan terlalu lambat. einmal zu schnell und einmal zu langsam. Tidak pernah tepat waktu. Niemals sind wir pünktlich. Contohnya, Zum Beispiel, kalau kita ingin sesuatu, wenn wir etwas möchten, kita ingin cepat dapat, wir will es sofort haben. tidak sabar menunggu. Wir sind nicht geduldig zu warten. Tapi kalau kita disuruh lakukan sesuatu, Aber wenn etwas von uns kita verlangt, akan berlambat-lambat. dann stören wir. Itu manusia lama kita. Das ist unser Rat. Kita jarang sekali tepat waktu. Selten sind wir pünktlich. Jadi di satu sisi, Also andererseits, Tuhan mengajar kita untuk bisa sabar. Gott lehrt uns, geduldig zu sein. Di satu sisi Tuhan mengajar kita supaya cepat dan taat. Aber an anderer Seite, Gott lernt uns zum Pünktlichkeit und exakt. Dan selalu ada dua sisi. Und es gibt immer die zwei Seiten. Ketika orang Israel sudah keluar dari padang gurun, Als die Israeliten die Wüste verlassen hat, ya, terakhir kali di kitab Ulangan Musa menjelaskan maksud perjalanan itu. nochmals, ich glaube, Mose hat das Ziel der Reise erklärt. Tuhan katakan, Gott sagt, ingatlah perjalananmu di padang gurun erinnerst du dich an deine Reise auf der untuk Wüste, merendahkan hatimu. um dein Herz zu erniedrigen. Saudara tidak punya hati dan saya punya hati. Du hast Herz und ich habe auch ein Herz. Sering ditempatkan lebih tinggi dari hati Tuhan. Auch setzen wir unser Herz höher als Gott. Jadi proses padang gurun Also das Versetzen der Wüste untuk menurunkan hati saudara dan saya, ist unser Herz zu erniedrigen, sehingga hati Yesus yang di atas, sodass Jesus Herz über uns hati kita lebih rendah dari hati Yesus. und unser Herz unter. Hasilnya, Und das Ergebnis ist, kita tidak suka, wir mögen es nicht, kita tidak senang. wir freuen uns nicht, Kalau Tuhan senang, wenn Gott sich freut, kita akan menurut dan taat. aber wenn man es trotzdem, wir bleiben Itu hasil perjalanan padang gurun. Das ist das Ergebnis der Reise. Jadi ingat, Und denk daran, Tuhan tidak hanya mau mengantar kita dalam suatu kehidupan yang luar biasa, Gott will uns nicht einfach in ein wunderbares Leben bringen, seperti yang Tuhan katakan, tanah-kanakan yang luar biasa baiknya. so wie was Gott gesagt hat, das großartiges Land Kanaan. Kalau saudara pergi Israel, Wenn ihr nach Israel geht, saudara tidak akan menemukan kebenaran itu. findet ihr diese Wahrheit nicht. Ya, jangan pergi waktu mulai bulan Oktober selama winter. Geht nicht Anfang Oktober, also während dieser Karena Oktober sudah hijau semua. Denn Oktober sind alle grün. Ya, sepanjang jalan misalnya dari Yerusalem ke kota Yeriko, Auf dem Weg von Jerusalem nach Jericho. semua saudara lihat padang rumput. Es gibt alle nur Gras. Pergilah waktu musim panas. Geh hin in der Sommer. Saudara tidak akan melihat satu batang pohon rumput. Dann seht ihr kein einziges Hanya gunung batu semua. nur Steinberg. Bagaimana Tuhan bisa katakan itu tanah yang baik? Wie kann denn Gott sagen, dass es ein fruchtbares Land ist? Pertama kali saya di Israel, Als ich das erste Mal nach Israel reiste, saya katakan Indonesia itu luar biasa baik kalau dibanding Israel. dann sage ich im Vergleich zu Israel, Indonesien viel besser. Sama seperti di Jerman. Gleich ähnlich wie hier in Ya, Deutschland. Jerman cuma punya pohon pinus. Deutschland haben nur diese Tannenbaum. Ya, seperti ini, So, mimbar. dieser Pult hier oben Ini dibuat dari kayu laminasi. wurde aus Laminat gemacht, Ya, bukan kayu utuh. nicht aus ganzem Holz. Di Indonesia kita cari kayu lebar 1 meter lebih utuh ada. In Indonesien, wenn wir ein 1 Meter breit Holz suchen, gibt es sowas. Dengan berbagai macam jenis kayu. Alle Holzarten haben wir. Kalau di sini hanya 1-2 macam. Hier findet man nur einzeln 2 Arten. Ketika di mobil saya berpikir, Im Auto habe ich nachgedacht, apa tidak salah Tuhan? stimmt das denn wirklich? Saya membayangkan Israel itu luar biasa subur, lebih indah dari Swiss pemandangannya. Hat mir vorgestellt, Israel ist viel, viel schöner als der Schweiz. Ternyata Swiss lebih indah dari Israel. Aber Schweiz ist viel schöner als die Cuma Schweiz. bedanya Tuhan Yesus tidak pernah ke Swiss. Der Unterschied ist, dass Jesus nie in der Schweiz gereist ist. Nah, Tuhan Yesus hanya putar-putar di Israel zaman itu. Jesus war nur in Israel rumgereist. Ya. Jadi apa maksud Tuhan mengatakan tanah itu luar biasa? Was meint als sagte, das ist sehr fruchtbar?
Sampai sekarang kita tidak menemukan ada tambang emas, tambang minyak di Israel. Bis jetzt haben wir keine Goldmine oder Ölquelle gefunden. Kalau saudara pergi ke Kalimantan, Wenn ihr nach Kalimantan geht, saudara lihat tambang minyak, dann seht ihr Ölquelle. ada tambang nikel. Nikel. Mine. Iya, ada tambang emas. Goldmine. Macam ada tambang batu bara. Oder Kohle. Semua ada. Alles gibt's dort. Ada tambang bukan berlian tapi satu lagi intan. Wir haben Yang kalau digosok jadi berlian. Diamantmine. Ada di Kalimantan. Das gibt's in Kalimantan. Hutannya dia punya kayu-kayu banyak yang indah sekali. Die Wälder in Kalimantan gibt so sehr schöne Holzarten. Iya, jadi garis-garis kayunya indah. So, diese Holz haben eine schöne Linie. Saya bulan kemarin baru pulang pelayanan dari Kalimantan. Letzten Monat war ich aus Kalimantan zurückgekommen. Saya bawa kayu yang indah. Ich habe ein schönes Holz mitgenommen. Saya mau buat pokok senapan. Und aus dem Holz möchte ich Waffen machen. Kalau di sini kayunya pinus saja. Ich habe ja nur Tannenholz. Ya, kalau di Israel lebih parah lagi. In Israel ist noch schlimmer. Ya, semua itu hanya gunung-gunung dan gunung batu. Es gibt nur alles Berge und die Berge besteht aus Steinen. Jadi apa indahnya? Apa maksud Tuhan mengatakan tanah ini luar biasa? Wo liegt denn die Schönheit? Was meint er, als er sagte, es ist ein fruchtbares Land? Banyak orang memberi definisi yang keliru. Viele haben eine falsche Definition gegeben. Contohnya, beberapa tahun lalu Vor ein paar Jahren, ada hamba Tuhan yang masuk Israel. ein Pfarrer ist in Israel gekommen. Dia pergi Mesir dulu baru masuk Israel. Er ist erst in Ägypten, dann nach Israel. Jadi memang sebelah sisi Mesir agak kering. In Ägypten, an der Seite ist etwas trocken. Begitu masuk perbatasan ke Israel itu subur. An der Grenze von Ägypten nach Israel. Bukan karena memang subur. Nicht, weil es wirklich gut Secara alamiah subur. Natur aus. Tapi orang Israel harus bekerja keras untuk membuatnya jadi subur. Aber die Israeliten müssen hart dafür arbeiten, damit das Mereka menciptakan irigasi bawah tanah. Sie haben eine Wasserleitung unter der Jadi Erde. ada selang-selang di bawah tanah yang mengairi langsung ke akar pohon. Also unter der Erde gibt es Schlag, um die zu bewässern. Kenapa tidak di atas pohon? Wieso nicht auf dem Baum? Seperti kita nyiram pohon begitu? So wie wenn wir unsere Pflanzen. Karena kadang sangat panas, Denn es ist oft sehr heiß. air lebih banyak menguap daripada masuk. Das Wasser würde vertrocknet, als in die Erde zu kommen. Apa maksudnya Tuhan mengatakan tanah itu tanah yang luar biasa? Was meint Gott, als er sagte, es war eine ganz Jawabannya adalah, Die Antwort ist, walaupun secara alamiah obwohl Natur gesehen, tanahnya kalah dengan tanah kita di Indonesia suburnya, das Land ist weniger fruchtbar als in Indonesien, tetapi karena ada Tuhan di dalamnya, aber weil Gott darin wohnt, ada Tuhan di dalamnya Gott ist mitten drin, yang biasa menjadi luar biasa. aus normal wurde wunderbar. Kami pernah lewat satu peternakan. Wir waren bei einer Farm vorbeigefahren. Saya lupa dekat perbatasan. Ich habe vergessen, das ist eine Ya, der saya lupa nama kotanya. Ich habe die Stadt Karena saya sudah berkali-kali bolak-balik Israel. Ich war schon oft in Israel. Di sana peternakan di Israel, Die Farm in Israel, jumlah susu yang dihasilkan oleh satu ekor lembu, die Menge von Milch, die von einer Kuh produziert wird, kalau dibandingkan dengan susu satu ekor lembu di Swiss, di Selandia Baru, im Vergleich mit einer Kuh in der Schweiz oder Neuseeland, lebih banyak yang dihasilkan kalau di Israel. dann produziert die Kuh in Israel viel mehr als die andere Kuh. Jadi saudara dan saya perhatikan. So seht ihr hier, Ya, bukan masalah benar-benar secara alamiah itu subur. es ist nicht von Natur aus, Secara alamiah itu baik. von Natur aus gut, Bahkan kalau saudara perhatikan sejarah kota Yerusalem, sondern wenn ihr die Geschichte von Israel, sebuah ibu kota negara. eine Hauptstadt, Contohnya di sini di Bonn, also hier in Bonn, di Paris. in Frankreich, in Paris, Ya, jadi kenapa ada ibu kota? so, warum gibt es Hauptstädte? Kenapa dipilih di sana? Wieso wurde die Hauptstadt auserwählt? Pasti bisa airnya gampang, Das Wasser, man bekommt Wasser dort bestimmt mudah einfach. mendapatkan air. Man bekommt Wasser einfach. Ya, mudah transportasi kemana-mana. Die Transportation ist, der Verkehr ist sehr einfach. Saudara tahu Yerusalem dapat air dari mana? Wisst ihr, woher Jerusalem sein Wasser Hanya ada satu mata air kecil namanya Gihon. Es gibt nur eine kleine Wasserquelle, die Gihon. Tidak ada yang lain sesudah itu. Es gibt keine andere. Jadi kalau dipikir, So, wenn wir darüber nachdenken, ya,
Apa untungnya membuat ibu kota Yerusalem? Was für ein Vorteil ist es, Jerusalem als Hauptstadt zu machen? Tidak subur, Es ist kein air sulit, wir haben nur wenig Wasser, tidak ada mata air, hanya satu. es gibt keine Quelle, nur eine Quelle. Tapi Tuhan memilih tempat itu. Aber Gott hat dennoch die Stadt ausgewählt. Apa hebatnya? Was ist der Vorteil? Karena Tuhan mau menunjukkan yang alamiah akan kalah dengan yang supra alamiah, dengan yang supranatural. Denn damit möchte Gott uns zeigen, dass die ganz normale wird Yang supranatural. durch die supernatural. Ya, jadi itu yang membedakan. Das ist was der. Ya, buat bangsa lain mungkin tidak bisa membuat tanah itu jadi subur. Andere Völker können vielleicht das Land nicht fruchtbar machen. Bagaimana membuat ladang di atas gunung-gunung batu, Wie kann man Feld machen auf den Steinen, tanah berbatu? auf steinigen Erden? Tuhan memberi mereka kecerdasan untuk merubahnya. Gott hat die aber Intelligenz gegeben, um das zu verändern. Jadi jangan berpikir Also denken ja nicht, kalau kata Tuhan, oh saudara akan kerja di tempat yang baik, wenn Gott sagt, du willst eine gute oh Arbeitsstelle tempat itu akan sangat nyaman, und deine Arbeitszeit wird sehr semua orang bequem, menerima saudara, alle empfangen dich, gajinya besar, du bekommst Berufsgehalt, ya tidak ada masalah di sana. du hast keine Probleme. Salah. Das ist falsch. Kalau begitu saudara nggak butuh Tuhan. Denn wenn so ist, dann brauchst du ja Ya nggak keinen butuh Gott. Tuhan. Du brauchst keinen Kalau Gott. semua baik-baik saja, Wenn alles gut läuft, Tuhan dibutuhkan untuk apa? wozu brauchst du noch Gott? Ya, katakan semua aman. Sagen wir, alles ist Rumah sicher. tidak perlu dikunci, maling tidak datang. Du darfst dein Haus nicht abschließen, komm Maka jetzt. saudara tidak perlu berdoa, Tuhan minta penjagaan buat rumah saya. Dann brauchst du nicht mehr zu beten, Gott bitte beschütze mein Haus. Jadi saudara yang luar biasa, Für alles, was ist, maksud Tuhan adalah Mächtige, was Gott damit meint ist, walaupun secara alamiah buruk, obwohl von Natur aus schlecht, tapi karena bersama Tuhan dan ada Tuhan di sana, aber weil Gott mit denen ist, itu yang berubah semua. das verändert alles. Jadi kita harus berpikiran seperti itu. So, diese Gedanken müssen wir Ya. haben. Jadi waktu saya datang, saya bilang apa ini tanah gunung batu semua. Als ich zum ersten Mal da war, habe ich gedacht, was ist Ya, das? kalau saudara nginep di Tiberias, Wenn ihr in Tiberias oder di dekat saya lupa nama hotelnya, in Nähe von einem Hotel, terus saudara lihat keluar hotel, dann seid ihr vom Hotel raus, itu gunung batu semua. sind alles nur Steinberge. Ya, saudara nginep di tepi laut mati. So, dann habt ihr am Toten Meer, Ya, saudara melihat ke belakang hotel, dann seht ihr hinter dem itu Hotel, semua batu, gunung batu. sind alles nur Steine. Bukan Steinberge. batu kecil-kecil, menumpuk jadi gunung, bisa dipindah sedikit-sedikit. Nicht nur kleine Steine, die sich in einen Haufen Berghaufen, Ya, dari kerikil-kerikil ditumpuk jadi gunung. kleine Steine wurde als Haufen, Tapi memang benar-benar gunung batu. aber die sind Batu wirklich semua. Jadi batunya ya segunung itu. Steinberge, also der Stein so groß wie der Berg. Jadi perhatikan, Seht ihr? mungkin keadaan kita, lingkungan kita Vielleicht unser Zustand tidak bersahabat. ist nicht sehr freundlich. Perjalanan hidup kita tidak mulus, Unser Lebensweg ist nicht tidak gerade. rata. Ist nicht gerade. Banyak batu-batu yang runcing menusuk jari kaki kita. Diese kleine spitze Steine, die uns stecken. Tuhan akan membuat perjalanan itu jadi luar biasa. Aber Gott wird diese Reise wunderbar machen. Karena ada Tuhan di situ. Denn Gott ist dort. Intinya masalahnya ada Tuhan tidak, itu aja. Das Problem ist nur, ob dort Gott gibt oder nicht. Jadi kita harus mengerti. So müssen wir verstehen, Ya, Yerusalem Jerusalem satu-satunya ibu kota negara ist die einzige Hauptstadt, yang paling tidak cocok jadi ibu kota negara. die eigentlich nicht als Hauptstadt Tidak ada pendukung kehidupan di sana. Es gibt keine Lebensunterstützung dort. Tapi Tuhan memilih. Aber Gott hat die Stadt ausgewählt. Ya. Jadi saudara, So, bersenjata, perlengkapi pikiran du musst euer Gehirn ausrüsten dengan apa yang Tuhan maksud. mit das, was Gott meint. Ya, bukan mengerti seperti yang kita mengerti selama ini. Und nicht nur verstehen, so wie wir bislang verstanden Tuhan haben. membawa kita ke tanah yang subur. Gott bringt uns in ein fruchtbares Land. Oh, berarti subur sekali sampai begitu. Aber es ist alles das Land sehr fruchtbar. Aber nicht so ist es nicht. Tanah Israel hanya sedikit yang subur. In Israel gibt es nur sehr wenige Hanya sedikit yang subur. Landwege. Lebih banyak padang gurun aja. Die Mehrheit ist die Wüste, die Wüstennegev. Padang gurun aja. Die Wüstennegev. Sedikit sekali yang subur. Nur sehr viel. Seperti di lembah Israel. So wie im Tal Israel. Sisanya gunung-gunung batu. Der Rest sind Bergsteine. Sebagian gurun Negev luas. Der Rest ist Negev. Sebagian gunung batu. Und der Rest ist Steinberge. Tapi Tuhan memperlengkapi mereka dengan pikiran, kemampuan, kecerdasan.
Aber Gott hat das Volk ausgerüstet mit Intelligenz und Klug und Weisheit. Ya, itu yang membuat mereka bisa membuat perbedaan. Das ist, wo der Unterschied liegt. Mungkin orang lain tidak bisa hidup di situ, Vielleicht andere können nicht dort leben, tapi mereka bisa makmur di situ. aber die werden reich dort. Itu bedanya. Das ist der Unterschied. Ya, jadi pikiran kita sekarang mulai dirubah. So, unsere Gedankenart muss Jangan berpikiran, oh saya habis studi, saya akan kerjaan yang luar biasa. Denk ja nicht, dass im Studium werde ich eine Arbeit, eine sehr Gaji saya besar. das ist ein sehr gutes Berapa tahun saya sudah jadi pimpinan? Und nach ein paar Jahren werde ich Leiter. Dan kita akan kecewa. Und dann wir werden aber enttäuscht sein. Sering tidak secara hurufiah seperti itu artinya. Auch es ist nicht so. Ya, jadi perhatikan. So, seht ihr? Ya, hanya karena ada Tuhannya, Nur weil Gott da ist, semua keadaan bisa dirubah. alle Situationen, Hanya karena ada Tuhannya, nur weil Gott anwesend ist, yang tidak cocok untuk kehidupan bisa hidup di sana. wo man nicht leben kann, kann man doch leben. Kenapa makanya mereka senang di Goshen? Warum mögen die in Deutschland zu bleiben? Sungai ini sangat besar. Der Fluss Nil Sangat besar. ist sehr breit. Ada kapal-kapal yang bisa berlayar. Es gibt Schiffe, die dort segeln Sampai können. saat hari ini pun, Und bis heute, kalau saudara pergi Kairo, wenn ihr nach saudara bisa geht, naik cruise ship keliling. ihr könnt mit einem Luxusschifffahrt, Ya, bisa dinner di kapal, ya naik cruise dinner. ihr könnt eine Schiffreise dort abessen. Ada sekian ratus kapal besar, Es gibt viele hunderte große Schiffe. tapi sungainya bisa lewat di sungai itu. Und du kannst sogar am Fluss segeln. Saudara pergi ke Israel, Wenn ihr nach Israel geht, saudara pergi sungai Yordan, dann seht ihr am Fluss Jordan sampan pun nggak bisa lewat. nicht mal ein Jangan kapal, sampan nggak bisa lewat. kann das tun. Saudara perhatikan. Seht ihr? Jadi apa maksud Tuhan? Was meint Gott denn? Saudara dan saya diperlengkapi untuk merubah keadaan, Gott rüstet uns aus, um die Situation zu bukan verändern. menerima keadaan yang baik, Nicht um eine gute tapi Situation zu merubahnya. aber die Situation zu Itu verändern. yang jadi orang kita tidak mengerti. Das, was viele Christen nicht verstehen. Ya, dan makanya ketika saya pergi ke sana, So, als ich dort war, saya punya pengertian yang baru. habe ich eine neue Erkenntnis bekommen. Dulu saya paling benci ke sana. Damals hatte ich Berkali-kali travel minta saya memimpin rombongan untuk ke sana. jedes Mal wird eine Reiseagentur, dass ich die Reise Saya leite. bilang, buat apa? Und dann sagte ich, gut, Kalau mau jalan-jalan, pegunungan Pyrenees di Prancis lebih indah. wenn du spazieren gehen willst, dann wäre Pyrenees in der Frankreich Itu schöner. lebih indah di sana. Ist viel schöner dort. Ya, karena saya pernah tinggal di sana, Denn ich habe mal dort gelebt. lebih enak di situ. Du hattest viel Indah. Schön. Di sana apa yang lihat? In Italien, das siehst du dort. Saya bilang tidak. Und ich sagte ihnen, Yang kedua, zweitens, kadang-kadang orang yang sudah pulang dari Israel die Leute, die aus Israel merasa zurückgekommen sind, seperti orang yang sudah punya level rohani yang berbeda dari yang belum pernah ke sana. die haben das Gefühl, die haben eine andere Stufe. Mulai sombong. Für Leute, die noch nicht dort waren, Oh, sudah pernah pergi Israel, die fangen an Stolz zu haben. dia berasa kalau sudah pernah pergi Israel pasti akan pergi ke surga. Die haben das Gefühl, wenn ich nicht schon mal in Israel bin, dann gehe ich bestimmt in den Himmel. Jadi saya malas. So, ich will es nicht. Mereka bilang, kalau Israel ada yang pernah katanya datang ke sana, Tuhan datangi dia. Mir wurde erzählt, wenn du nach Israel, jemand in Israel gegangen Waktu dia berdoa, Tuhan datang di kamar hotelnya. und als betet, dass Gott ist persönlich zu ihm gekommen. Saya katakan tidak perlu ke sana. Und ich dachte, ich brauche nicht dahin zu Karena gehen. saya didatangi Tuhan di kamar. Denn Gott ist auch zu mir in meinem Zimmer gekommen. Kemarin saya pernah cerita sama saudara. Gestern habe ich euch mal Ketika saya erzählt, berpuasa 2 tahun. als ich für 2 Jahre lang faste, Mungkin puasa yang gila. das war eine entrückte Fasten. Dan ternyata puasa itu salah. Und ich habe doch falsch gefastet. Karena saya terlalu lama puasa, Weil ich zu lange gefastet saya punya habe. batu empedu sebesar 2 cm. Ich habe in meinen Nierensteinen 2 Zentimeter große Steine. Kenapa? Warum? Kalau kita terlalu lama berpuasa, Wenn wir zu lange fasten, tubuh akan memakai lemak di dalam tubuh. Lemaknya yang akan dimakan, unser Körper benutzt diese Fett in unserem Körper, menggantikan karbohidrat. unser Energie zu bekommen. Dan masalahnya adalah, Und das Problem ist, kalau lemak dimakan untuk menjadi energi, wenn unser Körper Fett frisst, um Energie zu bekommen, kadang ada yang tidak bisa seluruhnya dihabiskan oleh tubuh. unser Körper kann aber nicht alles, Karena itu bukan lemak, bukan karbohidrat tapi lemak. das ist ja nicht Carbohydrat, sondern Fett. Dan hasil pembakaran dalam tubuh
Und diese Verbrechen in unserem Körper, menyisakan lemak-lemak. Menyisakan lemak. bekommen wir das neue Fett. Dan itu lemak menumpuk di dalam Und dieses Fett sammelt sich entsteht daraus Steine. Jadi saya buka internet, saya baru mengerti. So, ich habe im Internet gelesen, Makanya Musa tidak pernah disuruh Tuhan lebih dari 40 hari. Wegen Gott hat Mose geboren, nicht mehr als 40 Tage zu fasten. Kalau saya 2 tahun. Ich hatte 2 Jahre Dan lang saya bodoh. und ich war sehr dumm damit. Ya, jadi Tuhan punya aturan itu kalau secara kesehatan juga bisa dibuktikan. Gottes Gebote könnt ihr gesundheitlich, medizinisch beweisen. Ya, jadi memang Musa tidak makan, tidak minum 40 hari. Mose hat trotzdem, hat zwar nicht für 40 Tage lang nicht gegessen und getrunken. Saya tiap jam 6 sore makan dan minum. Und ich aß jeden 6 Uhr abends immer. Tapi sepanjang hari tubuh mengambil lemak. Aber im ganzen Tag hat mein Körper der letzte Krebs genommen. Dan lemak itu kemudian menumpuk di empedu menjadi batu. Und daraus entsteht dieser Stein in meinem Leben. Baik. Jadi waktu saya puasa Tuhan datang ke saya. So, als ich gefastet habe, ist Gott zu mir gekommen. Beberapa kali. Oft. Bukan waktu saya tidur mimpi. Nicht als ich geschlafen habe Tapi und waktu saya berdoa. aber als ich betete. Bukan tengah malam. Nicht mitten in der Tapi Nacht, sekitar jam 9 pagi. aber ungefähr 9 Uhr morgens. Sering pagi. Oft morgens. Jadi saya bilang, buat apa Israel dari Tuhan? So dachte ich, wozu suchst du Gott in Israel? Oh, kalau pergi Israel baru ketemu Tuhan. Oh, wenn du nach Israel gehst, triffst du Gott. Di Indonesia nggak ada Tuhan. In Indonesian gibt es keinen Gott. Saya bilang saya nggak perlu ke sana. Ich dachte, ich darf nicht dorthin Saya gehen. pernah melihat Tuhan waktu saya berdoa. Ich habe Gott mal gesehen, als ich gebetet Saya habe. pernah melihat tangan itu memegang saya. Ich habe mal gesehen, wie die Hand mein Kopf berührt hat. Saya bukan orang yang bisa menghayal. Ich bin eine Person, die nicht Kemampuan fotografis saya. die Kemampuan fotografis. meine Aufzeichnungsvermögen Kemampuan fotografis bukan kemampuan memotret. ist nicht Fotos aufzunehmen, aber Tapi kemampuan manusia untuk mengingat tempat, wajah orang, itu namanya kemampuan fotografis. meine Gedankenvermögen, Leute Gesichter zu merken und Ort zu merken, das nennt man Fotografie. Kemampuan fotografis, ya, itu sangat rendah. Ist sehr niedrig. Saya sering lupa wajah orang. Ich vergesse oft wirklich Menschengeschichte. Di Surabaya pun, In Surabaya saya tinggal sudah 10 tahun. wohnte ich schon seit 10 Jahren. Saya sudah pergi satu mall mungkin 20-30 kali. Ich gehe vielleicht ein Einkaufszentrum 20 oder 30 Saya Mal. masih sering bingung Ich bin auch verwirrt dan sering jalan-jalan. und hab oft den Weg vergessen. Saya mau pergi ke toko satu, Ich wollte wieder planen saya gehen. putar-putar, saya rasa di sana. Ich bin umher. Ternyata bukan di sana tempatnya. Ich dachte dort, aber Yang kedua, dort. Und kemampuan spatial saya. meine Kemampuan spatial namanya. Spatialvermögen. Kemampuan spatial adalah Diese Vermögen kemampuan untuk membayangkan. ist die Vorstellungskraft. Jadi kalau kita kerja arsitek, Also wenn wir als Architekt desainer, oder Designer, karena kita harus bisa membayangkan wir di müssen pikiran kita sebelum kita menggambar. Vorstellungskraft haben, bevor wir etwas aufzeichnen. Dan saya tidak punya kemampuan itu. Und diese Vorstellungskraft habe ich nicht. Contohnya, Zum Beispiel, kalau suruh bayangkan, wenn man sagt mir, stell dir mal vor, ini ada lemari, da gibt es einen Schrank, kulkas, Kühltür, ya ada tempat tidur. Bett. Coba taruh di kamar ini supaya bagus letaknya. Und mit dieser Reinigung musst du in einen Raum damit Schmuck einrichten. Coba bayangkan, Stell dir mal vor, kalau lemari ditaruh di situ, wenn du den Schrank da hinstellst, mana lebih indah kalau taruh di sini? welche Stelle ist besser als diese? Saya tidak bisa membayang. Sowas kann ich mir nicht vorstellen. Tidak bisa. Otak saya tidak bisa. Mein Gehirn kann sowas nicht. Maka itu yang membuat saya sering tersesat. Und deswegen habe ich den Weg oft verloren. Di mall pun saya bisa tersesat. Auch im Einkaufszentrum Sampai hari ini. bis heute. Sampai hari Bis ini. heute. Sebelum saya berangkat Bevor ich ke sini, in Deutschland gereist saya pergi mall, bin, bin cari beberapa kaos kaki, um Sachen zu suchen. dan saya salah jalan. Und ich habe den falschen Weg genommen. Itu kelemahan saya. Und das ist meine Schwäche. Jadi kalau Tuhan Yesus bisa lihat dan datang,
So wenn ich sehen kann, wie Gott zu mir kommt, itu bukan karena saya bisa membayangkan dia, es ist nicht, weil ich ihn vorstellen kann, karena saya tidak punya kemampuan fotografis, denn diese Vorstellung nicht. saya tidak punya daya hayal Ich habe keine große Ufo, untuk menggambarkan, membayangkan sesuatu. um etwas zu vorstellen. Ya, jadi saya bilang, buat apa Israel? Deswegen sagte ich, wozu Israel? Apa itu? Was soll ich da machen? Tapi akhirnya saya pergi. Aber ich bin dann doch gegangen Di situ ternyata saya bisa banyak belajar. und dort kann ich viel lernen. Ya, salah satunya dari alamnya. Eins davon von der Landschaft. Ya, tapi bukan berarti semua harus ke sana. Aber das bedeutet nicht, dass ihr alle dahin gehen müsst. Bukan berarti begitu. So meinte ich. Saya bukan menteri pariwisata Israel Ich komme nicht aus der Tourismusbranche, yang mempromosikan Israel. die Israel promovieren. Ya, tapi alangkah baiknya Aber es ist schön, supaya punya gambaran lebih jelas tentang Alkitab. damit ihr eine klare Vorstellung habt über die Bibel, Kita ke sana. wenn wir dahin gehen. Karena kalau tidak kita bisa salah. Wenn wir nicht, dann irren wir uns. Contohnya banyak pendeta Indonesia Zum Beispiel viele indonesische Pfarrer menerjemahkan übersetzt, bahwa Yohanes Pembaptis dass Johannes der Täufer, makannya madu dan belalang hutan. der ernährt sich nur von Honig und so kleinen Insekten. Belalang, ya. Kita berpikir belalang itu Wir dachten, diese Insekten itu benar-benar binatang. ist wirklich ein Tier. Kita pikir itu binatang. Wir dachten, es ist Dia makan wirklich binatang. Heuschrecken. Memang di Indonesia orang makan belalang banyak. Und in Indien gibt es viele Leute, die Heuschrecken. Ternyata pengertian belalang itu Aber die Bedeutung von Heuschrecken bukan hewan. ist kein Tier, Satu jenis seperti kacang panjang, aber seperti buncis, eine Art von Bohnen. seperti buncis bentuk. Eine Art von Bohnen. Itu yang orang Israel katakan ini namanya belalang. Das ist, was die Israeliten meinten mit Heuschrecken. Seperti buncis yang dimakan, Wie Bohnen, direbus. die man erstmal kocht. Kalau kita nggak ngerti, kita bilang, oh dia makan belalang. Wenn wir das nicht gewusst haben, Berarti orang Indonesia juga rohani makan belalang. dann sind wir echt Heuschrecken. Deswegen, die Indonesien sind ja geistig, die essen Kita auch nggak Heuschrecken. ngerti. Denn wir haben sowas nicht verstanden. Ya, terus lubang jarum. Und dann sind wir Nadelloch. Lebih mudah onta masuk lubang jarum. Es ist einfach so ein Kamel in Nadelloch. Ya, saudara tahu kalau kita sudah tambah tua, sudah susah memasukkan benang ke dalam lubang jarum. Wisst ihr, je älter wir sind, desto schwieriger gerade im Nadel reinziehen. Ya, saya masih ingat masih kecil. Ich weiß noch, als ich klein war. Nenek saya sangat sering suruh saya masukkan lubang jarum. Meine Oma Oh, dia menjahit. hat mich auch gebeten, ich Saya tidak mengerti kenapa buat dia sulit sekali. machen. Ich habe nicht verstanden, Saya masih kecil, asal dia mau masukkan, dia mau jahit pakai tangan, dia bilang sini masukkan. wieso ist das so schwierig sind. Saya bilang dia tidak bisa. Wenn sie irgendwas nehmen, Saya tidak mengerti kenapa dia tidak bisa begitu tua. hat mich dann gebeten. Ich habe es damals nicht verstanden. Saya bilang ya gampang, saya pegang, ya masuk sudah. Und sage, Oma, es ist ganz einfach hier. Nah, begitu umur saya 40 lebih, Und als ich Anfang 4 der baru saya alami sudah mulai selera. dann habe ich genau Pikirannya apa? Lubang jarum. was haben Sie denn geguckt? Dieses Loch im Nadel. Dipikir benar-benar lubang jarum. Wir denken wirklich, das ist Nadel. Kalau nggak begitu Israel, Wenn du aber nach yang Italien, namanya lubang jarum adalah was in der Bibel meint, pintu gerbang kota besar. ist das Tor einer Stadt, Itu dibuka pada waktu pagi sampai sore. wurde von morgens bis Kalau sudah malam itu ditutup. in der Nacht wird es geschlossen. Di sebelahnya ada pintu kecil Und neben das Tor untuk gibt es bisa eine masuk. kleine Tür, damit ihr reinkommen Ya, könnt. jadi pintu kecil. Also nur eine kleine Tür. Kenapa dikatakan lebih mudah onta masuk pintu kecil itu? Wieso sagt man, dass es einfacher für ein Kamel, durch die Tür Memang reinzukommen? pintunya kecil, tidak besar. Die Tür ist zwar klein, Tapi onta biasanya kalau mau masuk kota, aber wenn Kamele in die Stadt reinkommen, itu membawa banyak sekali barang. die sind oft mit Sachen Sehingga beladen. sebenarnya sulit karena dia bawa barang di punggungnya. So, das ist eigentlich schwierig, die haben Last auf dem Rücken. Kalau tidak mengerti, Wenn du sowas nicht verstehst, oh kita pikir seperti memasukkan benang kecil. dann denken wir, es ist genauso wie Nadel mit Ya. Jadi ontanya dimasukin ke lubang jarum itu. So, Benang. wir müssen Kamel durch dieses Loch rein. Ya. Terus tentang apa namanya, tentang Danau Tiberias. Und über Tiberias sehen. Alkitab katakan Yesus menyeberang dan sampai di danau sampai di daerah dari Tiberias.
Bibel erzählt, Jesus hat die Welt Kemudian ada badai. gekommen und dann gab es Sturm dort. Sebesar apapun badai di danau tidak akan sebesar badai di samudra. Wie heftig der Sturm ist, auch im Fluss oder in einem kleinen See, Kita akan berpikir seperti itu. ist nicht so heftig wie am Meer. Kita akan anggap, ini berlebih-lebihan. Waktu murid-murid Tuhan hampir tenggelam. Deswegen denken wir, also die Bibel erzählt ja, hat er übertrieben, also sagen, das Schiff ist sinkt fast. Masa badai di danau kecil begitu bisa menenggelamkan perahu? Den so einen kleinen Teich kann ein Boot sinken. Tahun 2006, Im Jahr 2006 pagi-pagi morgens, kami siap makan pagi di hotel. ja, wir sind bereits zu Frühstück im Hotel. Tiba-tiba karyawan Und plötzlich der Mitarbeiter menutup semua kaca, hat alle Fenster zugemacht. dan sebentar lagi dari jarak satu di luar kaca kami tidak lihat apapun. Durch das Fenster haben wir nichts gesehen, Badai datang. aber kam der Sturm. Di luar kaca tidak lihat apapun karena badai. Und durch das Fenster können wir nichts sehen wegen dem Sturm. Hujan dan badai. Regen und Sturm. Setengah jaman kemudian tenang. Nach einer halben Stunde ist es schon wieder vorbei. Baru saya bisa lihat itu benar-benar badai yang kuat. Dann kann ich wirklich sehen, das ist wirklich ein sehr starker Sturm. Karena ranting pohon, batang pohon kecil-kecil itu Denn kleine Bäume dari tebing-tebing von tepi danau am Strand, am Teich, itu bisa semua berserakan di jalan yang di atas, terbawa angin semua. von hier unten können plötzlich da oben auf der Straße. Baru saya ngerti, ini benar bisa terjadi. Das heißt, damit auch die Schlange wirklich passiert. Benar, kalau badai terjadi Wirklich der Sturm luar biasa keras. der Sturm war wirklich stark. Indonesia tidak pernah kita lihat seperti itu. In Indonesia haben wir sowas noch nie gesehen. Baik, kita akan cepat sekarang. So machen wir schnell. Ya, jadi ingat, So denk, kata Tuhan tanah yang baik Gott hat ein fruchtbares Land, bukan berarti bedeutet baik secara alamiah, von Natur aus gut. tapi bisa dibuat baik karena bersama Tuhan. Aber Gott kann es gut machen, wenn wir bei ihm bleiben. Contohnya, Beispiel. kalau Tuhan bilang, oh dia jangan jadi suamimu yang baik, Wenn Gott sagt, er wird ein guter Ehemann, jangan berpikiran secara alamiah dia akan baik. dann kann nicht von Natur aus ist er schon gut. Bisa jadi begitu engkau menikah, engkau seringkali mau ngutang lihat dia. Kann sein, dass du in der Ehe jedes Mal, wenn Nyebelin, maksud. kostenlos. Ya, tapi karena bersama Tuhan, Weil du mit das bist, dia menyebalkan, bisa menjadi dia yang begitu bikin hati senang. wo er so ein fruchtbares Mensch ist, kannst du schon Banyak orang tidak mengerti. jeder verstehen wird. Mereka pikir, oh kalau yang dari Tuhan, Die denken, oh, wenn es von Gott semua kommt, berjalan baik, dann wird alles semua lancar. gerade und alles. Karena Tuhan yang berperan bagi kami. Denn Gott ist ja derjenige, der für uns kämpft. Waktu orang Israel menghadapi orang Amalek, Als die Israeliten die Amalekiter apa orang treffen, Israel kemudian bikin barbecue di depan kemah? haben die Israeliten dann vor dem Feld gegrillt. Dan kemudian semua malaikat dari surga turun perang. Dann kommen alle Engel vom Himmel, um zu kämpfen. Tidak begitu jadi. So war die Geschichte. Mereka pergi perang, Die haben das Tuhan menyertai mereka. Und Gott war bei ihnen. Ya, jadi pola pikir kita terhadap hal-hal yang salah. So müssen wir unsere falsche Denkweise ändern. Ya, kita punya waktu yang sangat singkat So wir haben jetzt menyelesaikan perjalanan terakhir untuk masuk ke Kanaan. um die letzte Reise zu durchmachen. Saya pertama tidak tahu Ich wusste es anfangs nicht. apa yang saya harus sampaikan dalam beberapa hari ini. Was muss ich denn in diesen paar Tagen mitteilen? Ya, saya tidak punya timetable. Ich habe keinen Plan. Saya akan sampaikan ini, Was ich alles heute sagen werde, supaya selesai damit di hari terakhir. es am letzten Tag fertig wird. Pokoknya jalan saja. Ich gehe einfach. Ya, dan ini ternyata yang terakhir. Und das ist die letzte. Kita akan buka kembali bilangan. Wir sehen 4. Mose weiter. Sekarang kita akan perhatikan. Jetzt werden wir sehen. Saya akan cari dulu. Ich muss mal stellen. Iya, bilangan pasal 20 ayat 1 saja. 4. Mose 20, Vers 1. Kita akan selesai jam 12. Wir machen um 12 Schluss Ya, setelah itu kita akan pulang. und danach gehen wir nach Hause. Tetapi Aber semangat yang di sini, die Eigenschaft, die wir kita yang di sini, die Freude, die wir jetzt haben, iblis yang kita lihat kecil, sind auch die wir so nicht sehen. kiranya kita pulang dia jadi tambah kecil. Aber wenn er nach Hause kommt, wird er noch kleiner. Ya, jangan di sini Und nicht nur hier. kaca-kaca ini seperti jadi seperti mikroskopnya. Dieser Fenster ist wie ein Mikroskop. Ya,
Kita bisa melihat, oh kecil. sodass wir den Teufel Kita melihat dia itu benar-benar yang kecil. und der ist wirklich nicht klein. Ya, dia kecil-kecil semua. Das ist nur winziger. Tapi kemudian Aber dann, setelah kita pulang, nachdem wir nach Hause sind, kita lihat semuanya besar semua. sehen wir wieder, ja doch wieder, die sind doch groß. Mata kita Unsere Augen sering berubah-ubah menurut iman kita. verändern sich oft gemäß unserem Glauben. Iman besar, Große Glauben, imannya lagi kuat, starke Glauben, lihat masalah kecil. sehen kleine Probleme. Imannya lagi lemah, Kleine Glauben, lihat masalah, mit unsere Augen Probleme, masalah besar. großes Problem. Jadi mata jasmani kita Für unsere körperlichen ada Augen, syaraf rahasianya die haben eine geheime Nerven, yang bisa menyetel semua, die alles einstellen können. yaitu iman. Glauben. Ya. Mata kita kiranya disetel oleh iman. Unser Glauben muss unsere Augen regeln. Ya, bukan disetel oleh kekhawatiran, Und nicht durch unsere Sorgen ketakutan. oder Ängste. Ya. Mata Kaleb dan Yosua Kaleb und Josua Augen disetel oleh iman. wurde durch die Glauben gesteuert. Kaleb bilang apa? Was hat Kaleb gesagt? Kita akan pergi ke sana dan kita akan mendudukinya. Kita pasti menang. Wir werden dorthin gehen, wir werden das Land besiegen. Itu mata iman. Das sind gläubigen Augen. Mata Yosua, Und Josuas Augen. tanah itu luar biasa indahnya. Das Land ist sehr, sehr fruchtbar. Mata 10 orang pengintai yang lain, Die alle von der Rest sehen. oh itu dia punya tembok tinggi-tinggi sampai ke langit. Und die haben eine sehr hohe Wände bis zum Himmel hoch. Orang-orangnya tinggi besar. Und die Leute sind riesige. Mata tanpa iman. Augen ohne Glauben. Kiranya Tuhan memasang di saraf mata kita Bitte, dass Gott an unsere Nerven suatu program ein Programm yang namanya program iman. der Programm heißt Glaubenprogramm. Tapi karena kita tidak punya proteksi doa, Aber weil wir diese Schutz der Gebet nicht haben, iblis memasukkan program virus ke dalamnya. so tut der Teufel ins Hirn setzen. Akhirnya rusak. Und durch nach unsere Augen. Mata yang mesti melihat segalanya kecil Augen, die eigentlich alles klein sehen sollen dan mudah, und einfach. sekarang melihat semuanya menyusahkan dan berat. Die sehen alles als schwierig und schwer. Kiranya kita mau diseken oleh Roh Kudus Ich hoffe, wir lassen uns durch den Heiligen Geist einscannen, supaya virus-virusnya bisa dibersihkan. damit das Hirn gereinigt werden kann. Ya, saudara, kita mau lanjutkan. Machen Sie Bisa sedikit. weiter. Ya, sudah ketemu tadi bilangan 20 ayat 1. Habt ihr die Stelle gefunden? 4. Mose 2. Kita akan baca lagi. Lesen wir. Und die ganze Gemeinde der Israeliten kam in die Wüste Sin im 1. Monat und das Volk lagerte sich in Kadesh. Und Miriam starb dort und wurde dort begraben. Ini adalah sesudah mereka lewat pada gurun Paran, Nachdem die in die Wüste Paran gesperrt pada haben, gurun Zin. kommen die Wüste Sin. Ini sudah ada di perbatasan Sungai Yordan di sisi timur. Diese Wüste befindet sich an der Grenze von Jordan an der östlichen Seite. Tinggal menyeberang masuk Kanaan. Du musst einfach die Wüste durchsperren, dann bist du in Kanaan. Yordan adalah batas antara padang gurun dengan Kanaan. Jordan ist die Grenze zwischen Wüste und Kanaan. Perhatikan, Seht ihr? mereka menyeberangi 2 halangan air. Wir haben 2 Wasserhindernisse durchsperrt. Satu Laut Teberau, Erstens ist der Rau satu Sungai Yordan. und das andere ist Jordan. Laut Teberau lebar sekali, ada beberapa kilo. Der Rau ist sehr breit, ist Kilometer Sungai breit, Yordan sedikit paling belasan meter. aber Jordan nur ein paar Meter. Tapi itu tetap halangan. Aber das sind trotzdem Hindernisse. Perhatikan, Seht ihr? ketika mereka menyeberang Laut Teberau, Als die Rau durchsperrt haben, Musa harus mengenakan tongkatnya untuk membelah laut. Mose muss seinen Stock benutzen, um das Meer zu trennen. Kemudian mereka menyeberang. Und dann haben die das Meer durchsperrt. Kemudian mereka menyeberang. Dann haben die das Meer Laut durchsperrt. terbelah dulu. Das Meer wurde getrennt. Tapi untuk menyeberang Sungai Yordan, Aber um Jordan zu durchqueren, Tuhan katakan, was sagte? kaki imam harus mengikat airnya dulu. Masukkan kaki ke dalam air. Die Füße der Priester müssen erst da im Jordan rein. Baru sungainya terbelah. Dann würde das Wasser getrennt. Saudara tahu artinya? Wisst ihr, was das bedeutet? Ketika saudara dan saya rohaninya masih anak-anak, Wenn du und ich ein kindliches Geist, masih baru mau melangkah bersama Tuhan, wir fangen erst an, die Schritte mit Gott zu machen. Tuhan tolong dulu,
Gott hilft uns zuerst. Tuhan buka jalan dulu. Gott macht uns den Weg frei. Ya, Tuhan buka jalan baru jalan. Gott macht den Weg frei, dann gehen wir. Tuhan tolong dulu baru menyanyi haleluya. Erst wenn die Hilfe kommt, dann singen wir Halleluja. Ingat ketika mereka menyeberang, Denkt ihr, als die durchquert, sampai di seberang mereka menari-nari. an Ziel haben die getanzt. Baca di kitab Keluaran. Wir können das in 2. Mose lesen. Ya, itu Kristen anak-anak. Das sind kindlichen Christen. Tuhan buat mujizat dulu, Gott macht erstmal Wunder, baru bersukacita. dann freuen sie sich. Ya, jadi Tuhan buka jalan dulu, Und Gott öffnet erstmal den baru Weg. melangkah. Und dann warten wir den Schritt. Lihat bukti dulu, baru percaya. Wir müssen erstmal Beweis sehen, dann glauben wir. Sekarang menyeberangi Sungai Yordan, Und jetzt, Jordan, karena mereka sudah 40 tahun berjalan bersama Tuhan. weil sie schon 40 Jahre lang mit Gott Tuhan gewandelt ajar mereka berbeda. dann lehrt sie Gott. Masukkan kaki dulu ke dalam sungai. Erst müssen die Füße rankommen. Saudara perhatikan, masukkan kaki dulu. Seht ihr, erstmal die Füße. Tuhan tidak belah dulu sampai kering. Gott hat es nicht das Wasser getrennt. Jadi maksudnya, Was hier bedeutet ya ist, saudara dan saya lama ikut Tuhan, dewasa. nachdem du und ich für lange Zeit Gott Saudara melangkah lebih dulu, dann tut ihr, percaya dulu lebih dulu, ihr müsst zuerst glauben, taat lebih dulu, müsst zuerst gehorsam, baru lihat mujizat. dann seht ihr Wunder. Ya, jadi jangan terus-terusan seperti di tepi laut Perahu. So, es dürfte nicht so bleiben, als ihr noch in Buat mujizat dulu Tuhan, Pharao. tolong dulu. Herr, mach erstmal Wunder. Baru aku bisa nyanyi sungguh-sungguh. Dann kann ich wirklich singen. Kalau belum tolong bagaimana bisa nyanyi? Aku lagi susah. Wenn du mir noch nicht geholfen hast, wie kann ich denn singen? Kalau Tuhan tolong saudara pun, Auch wenn er uns geholfen hat, saudara cuma masuk padang gurun tidak masuk kanan. dann seid ihr nur in der Wüste, ihr kommt aber nicht in Kanaan. Tapi di tepi laut, di tepi sungai Aber Jordan, am Fluss Jordan, mereka harus beriman dulu, die müssen beglauben. percaya dulu, Das ist zuerst taat dulu, zuerst baru gehorsam. yang mujizat. Dann sehen die Wunder. Jadi jangan dibalik. So, das ist nicht umdrehen. Nah, ketika mereka taat, Also als sie gehorsam percaya, und glauben, mereka tidak minta cara yang sama seperti di dalam laut Perahu. die haben nicht die gleiche Art und Weise gesagt. Bagaimana kami menyeberang? Ini sungai sedang banjir. Dann können wir dann durch an eine Seite kommen. Ist das Wasser? Bagaimana caranya? Wie können wir das machen? Bisa kami walaupun itu kecil, mungkin kami akan terbawa arus dan tenggelam. Obwohl der Fluss klein ist, aber vielleicht können wir... Tuhan lakukan yang sama, belah dulu. Gott macht genauso, dann das Wasser zuerst. Ya, seperti waktu di laut Perahu, So wie in Pharao. supaya kami bisa menyeberang. Damit wir es durchqueren können. Jangan berharap Tuhan selalu memakai cara yang sama dalam hidup kita. Denkt ja nicht, dass Gott immer wieder dieselbe Art und Weise, um uns zu helfen, benutzen. Dia selalu pakai cara yang berbeda. Er benutzt immer eine andere Weg. Semakin meningkat, Je höher sind wir, karena kita dianggap semakin dewasa. denn er denkt, dass wir Jadi, Erwachsene sind. kalau ada masalah, Deswegen bersukacita dulu, dann freut ihr euch. mengucap syukur dulu, Ihr müsst dankbar sein. baru Tuhan tolong. Dann kommt die Hilfe. Lihat, begitu mereka menyeberang, Seht, nachdem die gesperrt haben, bukan masuk padang gurun yang lain, sind die nicht in andere Wüste gekommen, masuk kanan. aber die sind jetzt in Kanaan. Saudara pilih, Ihr müsst jetzt wählen. mau seperti ada di laut Perahu, tepi laut Perahu, Wollt ihr noch am Strand Pharao? minta Tuhan tolong dulu, Bitten, zuerst um Hilfe, berkati dulu, zuerst um Segen baru berjalan, baru taat, und dann wandeln und gehorchen, atau oder? taat dulu, Zuerst baru lihat gehorchen, mujizat. dann seht ihr Wunder. Hasilnya tidak sama, Der Ergebnis ist nicht walaupun gleich, Tuhan melakukan sesuatu, obwohl Gott tut hier tidak was. sama hasilnya. Aber das Ergebnis ist nicht gleich. Karena kenapa? Warum? Tuhan belah laut Perahu, Gott hat es verbrannt mereka ketemu 5 padang gurun. und dann haben die 5 Büsche vor ihnen. Tapi ketika mereka nyebrang Sungai Yordan, Aber als die Jordan durchquert, mereka tidak masuk padang gurun lagi. sind die nicht in eine andere Büsche Langsung gegangen. masuk Kanaan, itu wilayah Kanaan. Direkt Kanaan. Jadi, So, pilih mana? welches wählt ihr? Contohnya, Zum Beispiel, Tuhan, rubah suamiku, Herr, verändert meinen Mann. rubah nasibku, Verändert bitte mein Schicksal. rubah gajiku, Verändert bitte mein Gehalt. ganti rumahku, Gib mir mein Haus mobilku, oder mein Auto, supaya kalau aku beribadah, sodass wenn ich in die Kirche aku gehe, bisa melompat-lompat bersukacita. kann ich hupfen vor Freude. Mungkin Tuhan bilang, oh, baik nak, Vielleicht sagt Gott, Aku mengasihimu. denn ich liebe dich. aku buat. Ich mag. Tapi selamat datang di padang gurun. Aber willkommen in der Wüste Bukan selamat datang di Kanaan. und nicht willkommen in Kanaan. Saudara yang pilih.
Ihr werdet es. bukan Tuhan. Nicht Gott. Ya, jadi perhatikan. Seht ihr hier? Kita akan lanjut sedikit. Machen wir weiter? Ya, masih waktunya ada beberapa menit. Wir haben noch ein paar Minuten Zeit. Apa yang terjadi di padang gurun sih? Was ist denn hier passiert? Miriam mati Miriam ist gestorben dan Harun mati. und Aaron auch. Mereka mati. Die beiden sind gestorben. Si Miriam, Miriam, pemimpin pujian mati. die ist Si Miriam kan pemimpin pujian. Gesangleiterin. Masih ingat di waktu mereka menyeberang laut Tiberau? Erinnert euch? Miriam yang memimpin pujian. Itu kata Alkitab. Miriam yang memimpin. Nachdem die Theologen durchsprechen haben, Miriam hat die Tanz und Singen geleitet. Mati. Sie ist jetzt gestorben. Tuhan butuh para pemimpin pujian baru. Gott braucht neue Sing-Chorlieder, Yang bisa menaikkan pujian sebelum ada mujizat. die wunderbar singen und Yang bisa mengucap syukur sebelum ada melihat sesuatu pertolongan. die dankbar sein können, bevor Hilfe kommt. Saudara perhatikan. Seht ihr? Apa yang ditulis Alkitab nggak kebetulan. Was die Bibel sagt, ist kein Zufall. Ada hal-hal yang pasti tersembunyi di sana. Es gibt bestimmt verborgene Tuhan Informationen. butuh orang-orang yang bisa memuji dulu baru lihat mujizat. Gott braucht Leute, die zuerst loben und preisen können, bevor die Wunder sehen. Miriam mati. Miriam ist gestorben. Saudara perhatikan. Seht ihr? Yang kedua Harun mati. Zweitens, Aaron ist auch Harun gestorben. mati. Aaron ist gestorben. Kenapa? Wieso? Kok mati? Kenapa? Ada Tuhan masih pertanyaan sama-sama juga. Wieso denn Aaron nicht Mungkin terlalu tua. Vielleicht wäre er schon zu alt. Ya mungkin ada penyakit. Vielleicht hat er Krankheit. Tidak. Nee. Harun juga di padang gurun memberontak. Aaron war auch gegen Gott in der Wüste. Walaupun dia tetap dianggap jadi sebagai imam. Obwohl er ein Hohenpriester ist. Alkitab katakan Wie ist das? kita bisa diampuni. Gott kann uns vergeben. Tapi ada sesuatu yang dari janji Tuhan bisa dibatalkan. Aber es gibt einen Teil von Gottes Versprechungen, die abgebrochen Ada wurden. yang dibatalkan. Wurde gecancelt. Jadi saudara dan saya harus hati-hati saat menjalani hidup. Deswegen du und ich, wir müssen vorsichtig sein in unserem Leben. Ya, hati-hati menjalani hidup, jangan sembrono. Wir müssen vorsichtig in unserem Leben. Kita lihat Harun mati. Wir denken, wir Imam besar yang pertama. Der erste Hohenpriester. Harus ada pergantian di imam. Es muss einen anderen Hohenpriester geben. Pergantian imam. Einen anderen Hohenpriester. Kenapa imamnya harus diganti? Wieso muss der Hohenpriester? Alasannya apa? Was für eine Ausrede? Ya, kan Harun diganti anak. Aarons Kind hat in die Position genommen. Untuk masuk ke dalam suatu kehidupan yang luar biasa. In einem wunderbaren Leben reinzukommen. Segala yang tua-tua harus dihilangkan. Alles, was schon alt ist, müssen. Bukan berarti orang tua dihilangkan. Das bedeutet nicht, dass die älteren Leute weggeschoben. Tetapi semua yang lama harus ditinggalkan. Aber alles, was alt ist, müssen wir verlassen. Mungkin dari dulu kita punya sakit hati. Vielleicht schon Dari dulu kita punya kebencian. lange haben wir diese Hass in unserem Harus Herzen. ditinggalkan semua di padang gurun. Nggak bisa dibawa masuk. Das müssen wir alles in der Wüste verlassen. Das haben wir Harus nicht selesai di padang leben. gurun. Das muss in der Wüste fertig sein. Nah, jadi padang gurun So, Wüste? mungkin kita ada punya sifat kasar, Vielleicht hast du ja diese Talentgruppe. tamak, Gierig. dan lain-lain. Itu semua ditinggalkan di padang gurun. Das musst du alles in der Wüste verlassen. Saudara perhatikan. Seht ihr? Harun pintar bicara. Aaron kann gut sprechen. Saudara pikir Musa langsung ngomong kepada orang Israel? Denkt ihr, Mose hat sofort zu den Israeliten gesprochen? Tidak. Nee. Musa ngomong kasih tahu kakaknya yang ngomong. Itu kata Alkitab. Mose sagt zu Aaron, sein Bruder, und der Bruder spricht dann weiter. Karena Harun pintar bicara. Wenn Aaron kann besser sprechen. Itu kata Alkitab. So sagt der Musa Bibel. nggak pintar ngomong. Mose kann nicht so gut sprechen. Jadi kalau Musa tuannya ngomong, Also wenn Gott zu Mose spricht, dia kasih tahu kakak, tolong sampaikan begini. dann sagt er zu seinem Bruder, sagt bitte das müssen das Jadi weiter. karena kakaknya pintar ngomong, Und wenn er gut dia yang sampaikan. dann sagt er, Itu kata Alkitab. das sagt die Bibel. Ya, jadi imamnya perlu diganti. So, der Hohenpriester muss gewechselt werden. Tuhan nggak butuh orang-orang yang terlalu pintar ngomong, Gott braucht nicht Leute, die gut reden können pintar khotbah. und gut predigen können. Itu hanya seperti orator, Das ist nur wie seperti Moderator politikus, oder wie Politiker, pintar ngomong. die können gut reden. Tuhan butuh orang-orang baru Gott braucht neue Leute, yang selalu merasa hijau dan perlu belajar banyak, die sich immer noch wieder jung fühlen und müssen noch viel lernen, yang selalu ingin belajar, die immer wieder lernen möchten, yang terus ingin belajar. die weiterhin lernen Bukan möchten. merasa saya sudah tahu. Und ich habe so, ja, das wusste ich schon. Oh, Kejadian 1 sampai Wahyu terakhir saya hafal. Oh, ich merke die Verse von 1. Mose bis Offenbarung. Baru pendeta buka ayat sudah tahu artinya.
Die Pfarrer hat erst die Verse gesagt, ich wusste aber schon, was das für eine Bedeutung hat. Belum dia buka ayat saja saya sudah tahu. Bevor ich die Bibel aufschlage, was ist das? Itu yang terjadi. Und das ist das passiert. Sudah. Seht ihr? Jadi harus mati semua. Wir müssen alle zuerst sterben. Tuhan mau satu generasi yang segar. Gott möchte eine neue Generation. Kapan saudara dan saya tidak mau bertumbuh? Wann wirst du nicht wachsen? Tidak mau bertumbuh. Wirst du nicht wachsen? Tidak mau belajar lebih. Nicht mehr lernen. Tidak mau diajar Tuhan lebih. Ich möchte nicht, dass Gott uns mehr lehrt. Dan bilang cukup jangan masuk Kanaan. Dann sagt Gott, das heißt, du darfst nicht in Kanaan Jadi sein. ada dua sisi perjalanan Kanaan. Also es gibt zwei Seiten von der Reise. Perjalanan dari padang gurun, apa percaya? Reise aus der Wüste aus. Yang pertama, Erstens, Tuhan membuktikan pemeliharaannya, tanggung jawabnya atas panggilannya. Gott beweist seine Fürsorge, seine Verantwortung für seine Kesetiaannya. seine Treue. Yang kedua, Zweitens, Tuhan mau membuat orang Israel mengerti Gott möchte, dass die Israel, apapun yang baik dia sediakan, egal was für eine gute Sache er vorbereitet hat, dia butuh karakter yang baik. braucht einen guten Dia butuh Charakter. rohani yang baik. Braucht einen guten geistlichen. Bukan hanya dia memberkati, Nicht nur Segen geben, tapi semua pemberiannya dihubungkan dengan rohani. aber all sein Segen hat eine geistliche Bedeutung. Tapi zaman sekarang, Aber heute, gereja menjadi tidak seimbang. die Kirche ist nicht mehr im Gleichgewicht. Tidak mengurusi karakter, Die kümmern sich nicht Yang um kuat, den Charakter, tidak mengurusi rohani, nicht um den geistig. hanya ngomong akan diperkaya, diberkati. Wir reden nur von, du bist reich, du bist gesegnet, du bist reich werden. Apa artinya orang punya duit banyak? Was bedeutet, Kalau karakternya jahat. wofür braucht man viel Geld, wenn Charakter bleibt aber böse? Orang kaya yang harus tinggal di depan pintu rumahnya, Der Reiche, wo Lazarus da vor dem Haus wohnte, setiap hari berpesta. jeden Tag feiert er. Yang namanya pesta kan makanan pasti berlimpah, bukan pas-pasan. Wenn wir Paten in den Zeit gibt Essen reichlich. Dia selalu bersuka cita. Die freuen sich immer. Lazarus tergeletak di depan pintu gerbangnya, tidak ada makanan. Aber Lazarus wohnte vor seinem Tor, gab es für ihn kein Essen. Untuk apa dia kaya? Wofür ist Tidak er ada reich? gunanya. Hanya untuk dirinya sendiri. Ist nur für ihn selbst nützlich. Jadi ingat, So denkt, apapun yang Tuhan berikan dalam hidup kita, egal was Gott uns in unserem Leben gibt, selalu ada kerinduan Tuhan perjalanan karakter kita benar di mata Dia. Gott hat immer die Sehnsucht, dass wir an einem guten Charakter, Charakter kita benar di mata Dia. vor seinen Augen. Bukan hanya tentang berkat. Nicht nur um Segen, Jangan seperti anak bungsu. nicht wie der Maka kita sudah belajar. verloren so. Das haben wir schon gelernt. Berkatnya mau, Er will nur den Segen, dekatnya nggak mau. aber die Nahe will er nicht. Kasih aku supaya aku bisa pergi. Gib mir, damit ich weggehen kann. Beri aku Tuhan, Gib mir, Herr, ya kasih aku kaya. mach mir reich. Kasih aku mobil baru. Gib mir ein neues Auto. Kasih aku rumah yang bagus. Gib mir ein schönes Auto. Sehingga akhir tahun aku cuma bisa keliling kemana-mana. So dass ich Silvester gar nicht rumreisen. Aku tidak perlu pergi berdoa. Ich brauche nicht beten. Nggak perlu ke gereja. Ich muss nicht in die Kirche gehen. Aku bisa menikmati hidup. Ich kann mein Leben genießen. Itulah si bungsu. Das ist der verlorene Sohn. Ya, jadi bersyukur kalau ada yang Tuhan tahan dari hidup kita. So, du musst dankbar sein, wenn Gott irgendwas aufgehalten hat. Ada yang dia belum beri. Wenn irgendwas gibt, was uns noch nicht gegeben hat. Karena dia tahu ada sifat anak bungsu di dalam setiap kita. Denn er weiß, jeder von uns hat diesen verlorenen Setiap kita. Semua kita termasuk saya. Jeder von uns inklusive ich. Pilih dikasih sesuatu tanpa doa, Ich kann wählen, etwas zu bekommen tanpa perlu berdoa, ohne beten zu müssen, atau dikasih sesuatu harus berdoa lama. oder etwas zu empfangen, dafür muss er aber lange beten. Jujur yang kita pilih. Seien wir ehrlich, welche Weg? Kalau bisa nggak pakai doa, Wenn es mehr geht, dann nggak pakai minta. ohne Fürbitte. Tuhan tahu kebutuhan saya. Gott weiß doch, was ich Kirim brauche. saja. Schick mir einfach. Nggak perlu saya ngomong. Ich muss nicht Nggak mal perlu saya minta di kakimu. Ich muss nicht mal an deinen Füßen. Bukan nggak begitu? Was? Ist das denn nicht so? Iya kan saudara? Karena jadi kalau bawa mobil, Wegen wenn die Autos fährt, Tuhan tahu saya itu harus dijaga. du weißt, Saya anaknya. Ich bin dein Saya Kind. anaknya. Ich bin dein Kind. Dia harus perintahkan malaikat. Er muss deinen kleinen Engel Saya nggak befehlen. perlu berdoa dulu. Ich muss nicht vorher Minta beten. malaikat jaga. Also dann in Engel mein Haus schützen. Betul? Stimmt? Nanti kalau sudah ada masalah, Später wenn es Probleme waduh lupa berdoa. Oh, ich habe vergessen zu beten. Terus baru Tuhan. Und dann ja, Nah, kan begitu biasanya. ist gehört. Baik, waktunya sudah singkat. So, wir haben Iya. nicht mehr so. Jadi sekarang kita akan perhatikan Hier sehen wir. pasal 21. Vers 21. Kita tidak akan bahas dalam.
lesen wir nicht so. Tetapi di pasal demi pasal ini, Kapitel für Kapitel. mereka mulai menghadapi peperangan demi peperangan. Die müssen Kriege für Kriege führen. Kalau di perjalanan di padang gurun, Auf dem Weg in die Wüste, mereka ketemu orang Amalek. die haben die Amalek Perang cuma satu kali. Die haben nur einmal. Sekarang semakin dekat dengan Kanaan. Jetzt, je näher sie Perangnya semakin banyak. je mehr Kriegen müssen die. Perang demi perang. Krieg für Krieg. Banyak perang. Viele Kriege. Jadi perhatikan, So, seht ihr? kalau masalah demi masalah nggak selesai. Wenn Probleme für Probleme nicht gelöst, Ini belum selesai masalah lagi. das andere ist noch nicht fertig, kommt das. Ini belum selesai masalah lagi. Ist auch noch nicht fertig, kommt schon wieder. Masalah bertumpuk-tumpuk dalam hidup kita. Probleme werden sich. Jangan bilang Tuhan, Sag apa nicht, dosaku? was für Fehler habe Apa salahku kau biarkan punya masalah banyak? ich? Was für Fehler habe ich, sodass du mich so viele Probleme gibst? Kenapa tuh? Wieso, ja? Mungkin sudah sakit, Vielleicht bist du dann krank uang tidak ada, und du hast aber kein Geld. anak bermasalah. Rentner hat Problem, Machtproblem. Tak selesai semua. Ein anderes Wert, Banyak. viele. Itu tandanya kita sudah hampir menyeberang. Aber das ist das Zeichen, dass wir fast durchqueren. Ya, banyak orang tidak mengerti. Viele Mereka jadi tambah kecewa. die sind noch einfach Tambah sungguh-sungguh tambah banyak masalah. je mehr du ernsthaft wirst, Tambah rajin ibadah tambah banyak masalah. desto mehr Probleme bekommst du. Jadi enak santai-santai saja. So, lieber mach nicht so. Saya banyak ketemu orang itu seperti itu. Viele christliche Mereka Völker, kecewa sama sungguh-sungguh sama Tuhan. die sind enttäuscht und ernsthaft Karena kenapa? Wieso? Kalau dia santai-santai tidak memikirkan masalahnya, Weil wenn die nicht über deine Probleme denkt, walaupun ada masalah, und wenn er Probleme dia hat, tidak terlalu pikirkan. denkt er nicht wirklich drüber Tapi nach. ketika sungguh-sungguh sama Tuhan, Aber wenn er erst mit Gott bleibt, dia harus memerangi masalahnya dalam doa. muss er sein Problem bekämpfen im Gebet. Jadi masalahnya sama. Also das Problem bleibt dasselbe. Masalahnya sekarang dia memikirkannya. Und der Unterschied liegt, er überlegt, Kalau dia santai-santai, wenn er sich nicht dia bilang, memang itu ada masalah. und sagt er, ach, ja, ich habe Iya, das Problem. sudah memang ada masalah. Aber er will fragen, Nggak terlalu pusing. Tapi kalau dia cari Tuhan, aber wenn er Gott sucht, Tuhan saya mau tak masalah ini singkirkan. Gott, ich möchte, dass mein Problem weggeht. Saya minta ditolong. Ich möchte, dass ich helfe. Jadi tambah berat. Das Problem wird Ja, größer, Tambah berat. wird schwieriger. Kenapa? Seht ihr? Ya, peperangan demi peperangan. Krieg für Krieg. Ya, karena apa? Wieso? Inilah senjata akhir iblis untuk mencegah mereka masuk. Das ist der letzte Waffen des Teufels, um diese in Kanaan zu verhindern. Iblis sudah membuat mereka banyak mengeluh. Der Teufel macht, dass sie sich viel beschweren. Iblis memasang orang Amalek Teufel die Amerikaner untuk geschickt, menghalangi mereka. um die zu verhindern. Iblis memasang orang-orang yang tidak sungguh-sungguh dengan Tuhan Die Teufel setzen Leute, die nicht ernsthaft bleiben, untuk mempengaruhi mereka um die Leute zu beeinflussen, supaya ingin makan daging damit sie Fleisch essen müssen, dengan bosan makan mana. indem sie nicht mehr Manna essen müssen. Sudah, iblis mempengaruhi otak mereka ikut Tuhan tuh kaya, Der Teufel hat die beeinflusst, wenn du Gott harus makmur, musst du reich werden, harus cukup. musst reichlich da ist. Otak mereka harus menciptakan Allah bentuk emas. Deren Gehirn müssen neues Gott ein goldenes Land. Sudah segala macam cara dibuat. Viele versuchen das. Tapi Musa terus memimpin mereka. Aber Mose hat das Volk dorthin geleitet. Sekarang senjata terakhir iblis. So, die letzte Waffe des Teufels. Sekian banyak bangsa mencegah mereka untuk jangan tidak bisa masuk. Viele Völker hindern sie, ins Kanaan zu gehen. Jadi engkau dan saya, So, du und ich. kalau semakin banyak masalah, Je mehr Probleme du hast, semakin banyak problem. je mehr Schwierigkeiten du hast, Bapak, Vater, kapan nyebrangnya? wann gehen wir, wann durchstellen Jangan wir? bilang Bapak, Sag nicht, kok ini tambah di tengah gurun, ke tengah padang gurun ya? Vater, warum bin ich denn immer noch in der Wüste? Jauh dari mana-mana ini. Wir sind entfernt von allem. Ya, dari gaji yang ku inginkan masih jauh. Von meinem gewünschten Gehalt noch weit weg. Dari jodoh yang aku harapkan masih jauh. Und meinem gewünschten Partner ist auch noch weit weg. Semua masih jauh gitu kan? Die Entfernung ist noch sehr weit. Dan kemudian kecewa. Und dann seid ihr enttäuscht. Dan perhatikan, peperangan demi peperangan. Seht ihr? Krieg für Krieg. Saudara lihat. Seht ihr? Nah, sekarang terakhir kita waktu yang sangat singkat belajar tentang Balaam. Biliam, Wir lernen jetzt über die pasal 22. Kapitel 22. Kita akan lihat ayat ke-5. Vers 5. Und er sandte Boten aus zu Biliam bis zum Beor nach Pethor,
das an Ostern liegt, entstanden der Söhne seines Volkes, ihn herbeizurufen und sich ihm sagen, siehe, es ist ein Volk aus Ägypten gezogen, das bedeckt das ganze Land und lagert mir gegenüber. Jadi perhatikan, Seht ihr? bangsa-bangsa ini Diese Völker, pasti kalah lawan orang Israel. die werden bestimmt verloren. Pasti kalah. Bestimmt verloren. Ya, bangsa yang sekian banyak Die sind so groß, pasti kalah. werden trotzdem verloren. Sekarang apa? Bagaimana cara mengalahkannya kalau orang banyak tidak bisa mengalahkan? So, wie kann man dieses Volk besiegen? Sekian banyak bangsa tidak bisa mengalahkan? Eine große Menge kann sie nicht besiegen. Cukup satu orang saja. So, es reicht jetzt nur Kalau einer. banyak tidak bisa, cukup satu. Wenn dieser nicht geht, dann reicht nur Apa yang einer. terjadi? Was passiert hier? Balak Balak mulai memanggil fängt an, ya si Bileam. Bileam zu rufen. Bileam itu nabi. Nabi Tuhan. Bileam ist ein Prophet, Gottesprophet. Apa yang dia katakan terjadi? Was sagt, geschieht. Ya, Balak tahu. Balak wusste. Buktinya, Der Beweis ist, Balak pergi cari itu Bileam. Balak so Bileam. Bileam terkenal. Bileam ist sehr berühmt. Bukan nabi di kampung, Nicht in Propheten, nabi di pedalaman. Propheten im tiefen Dschungel. Bukan nabinya orang-orang tidak berpendidikan. Nicht von Propheten und ungebildeten Orang Leuten. terkenal. Berühmt Sampai raja perlu panggil dia. der König in rufen soll. Pelayanannya terbukti. Sein Dienst wurde schon bewiesen. Nubuatannya terjadi. Seine Prophezeiung ist erfüllt. Apa yang dia katakan benar. Was er weiter, Dia bisa buktikan. er kann es beweisen. Lihat sekarang. Seht ihr hier? Maka Balak mengutus orang. Deswegen Balak schickt jemand. Ya. Balak Raja Moab. Balak ist ein König von Kalau Moab. saudara dan saya perhatikan sekarang, Moab Wenn du ihn nicht jetzt hier beachten, terletak di daerah Yordania. Moab liegt in der im Jordan. Ya, Moab dan Amon itu di daerah Yordania. Moab und Ammon liegen im Kalau Jordan. saudara pergi Israel, ada pegunungan tempat mereka tinggal. Wenn du nach Israel gehst, es gibt Gebirge, wo die wohnen. Ya, mereka ini Raja Moab. Das sind König von Moab. Perhatikan, Seht ihr? Balak pergi mengutus para tua-tua Balak hat seine Älteste geschickt, menghadap Bileam. um nach Gibeon zu kommen. Tapi Aber, karena yang diutus orangnya kelas biasa-biasa, weil er hat nur einfache Leute als seine Älteste geschickt, Bileam nggak pergi. Bileam ist nicht gegangen. Nggak level saya. Ich dachte, das ist nicht mein Stufe. Mau undang saya? Willst du mich einladen? Tiketnya jangan yang ekonomi nih. Du darfst mich nicht die zweite Klasse Dari Indonesia jauh. Indonesien ist eine Land. 23 jam duduk. 20 Stunden Kalau ekonomi in zweiter Klasse. bisa kena penyakit trombosis itu. Kaki bisa bengkak. Kannst du jetzt nie Probleme bekommen. Dan kalau saudara baca sudah banyak yang mati karena naik penuh pesawat ekonomi. Wenn Kalau du perjalanan jauh banyak, in so weiter Entfernung gibt es viele Leute, die sterben. kakinya membengkak, Wenn die darah tidak mengalir kemari. Geschwollen, Blut fließt nicht Beberapa weiter. minggu lalu, Vor ein paar Wochen, saya lupa di mana, ich weiß tapi nicht, ada di internet, aber im Internet habe ich seorang gesehen. wanita naik pesawat. Eine Frau ist Dia banyak minum, minuman keras. Sie hat viel Alkohol getrunken. Jadi dia tertidur. Sie ist eingeschlafen. Posisi tidurnya tidak pernah berubah sampai pesawat mendarat. Und ihre Position im Schlafen verändert sich nicht, bis der Flugzeug Semua landet. penumpang sudah turun, Alles Fahrgäste dia masih di situ, Sie ist noch da. dia sudah mati. Sie ist aber schon tot. Itu yang namanya ekonomi pet syndrome atau apa? Das nennt man zweiter Klasse Syndrom. Jadi Balak Bileam punya standar pelayanan. Bileam hat einen Standard für den Dienst. Kalau enggak, ini kerja dari mana? Wo soll ich übernachten? Jangan sembarang, ini Nabi Tok. Nicht einfach irgendwo hin. Ich bin bekannter. Anda butuh saya. Du brauchst mich. Anda butuh saya. Du brauchst mich. Bileam prinsipnya begitu. So hat das schon Prinzip hat Bileam. Jadi dia tidak pergi. So, er ist nicht gegangen. Ya. Jadi kita mau perhatikan. So, hier werden wir sehen, Ya. Apa yang terjadi? was hier passiert ist. Jadi waktu dia mereka datang, Als die Älteste gekommen, kita mau lihat. sehen wir, Ya, kita akan perhatikan ayat ke ayat ke-15. da nannte Balak noch mehr und noch mächtigere Fürsten als jeder waren. Jadi dia Seht ihr hier? waktu Balak tidak mengerti standarnya Bileam, Als Balak den Standard von Bileam nicht verstanden hat, dia mengutus sembarang orang. er hat nur einfache Leute geschickt. Bileam tidak mau. Bileam
wollte es nicht. Nggak mau, kelasnya lain, levelnya lain. Ich wollte es nicht, denn die Klasse... Jangan sembarangan. Ini hamba Tuhan. Sein Unprophet ist nicht Urapannya dahsyat. Ich bin ein Prophet, ich habe eine gute Yang dia katakan terjadi. Was ich weiß, sagt... Oh, dia katakan saudara bangkrut. Wenn er sagt, du willst das hat, dann... Saudara diberkati. Wenn er sagt, du willst gesegnet, bist du auch... Ya, jadi ada kuasa di mulutnya. Also er hat Macht in seinem Mund. Nah, dia tidak mau pergi. Er wollte nicht mitgehen. Levelnya belum, standarnya belum. Es entspricht nicht seiner Klasse. Kemudian Balak mengerti. Und Balak hat kapiert, Walaupun dia si Bileam ini nabi, obwohl Bileam ein Prophet ist, tapi dia belum hidup dengan tubuh kebangkitan seperti Tuhan Yesus sudah bangkit dari mati. er lebt noch im herrlichen Körper, so wie Jesus als Jesus aus dem Tod auferweckt ist. Ya, dia masih punya tubuh jasmani, butuh uang, butuh makan dan segala macam. Er hat noch Körper wie wir, braucht Geld und Gesundheit und so weiter. Jadi Balak ngerti dong kalau butuh orang. So Balak versteht, wenn Maka Balak mengutus yang lebih tinggi lagi, yang lebih terhormat. Also Balak hat jetzt die Fürsten geschickt. Kalau sudah lebih terhormat, respektierte Leute, layak dipertimbangkan. dann kannst du ja noch überlegen. Bolehlah, oke lah. Ja, ist die Jung. Maka pergilah Bileam. Dann Bileam gesagt, Pergi. Bileam das. Ya, jadi saudara perhatikan. Seht ihr hier? Ya, yang terakhir adalah Das letzte ist, Iblis tidak memakai suku-suku bangsa yang tidak percaya. die Teufel benutzen nicht die ungläubigen Völker. Iblis tidak pakai bangsa Amon, bangsa Moab. Die Teufel benutzen die Ammoniter, Untuk menghalangi. zu verhindern. Iblis memakai hamba Tuhan. Die Teufel benutzt Hamba Tuhan, Gottes Nabi Prophet yang peka dengan suara Tuhan, bisa bercakap-cakap dengan Tuhan. und kann sich mit Gott unterhalten. Buktinya dia bisa ngomong sama Tuhan. Baca di ayat. Der Unterschied, zum Beispiel, Bisa bercakap-cakap, Tuhan masih ngomong sama dia. der Gott Masih ngomong, kann jetzt mit Bileam, masih bercakap-cakap. Gott unterhält sich noch mit Bileam. Tapi hatinya sudah busuk. Aber sein Herz ist schon, Hatinya sudah busuk. aber sein Herz ist schon, Di hatinya cuma ada uang. in sein Herz, Di hatinya cuma ada uang. er hat nur Geld im Herz. Apapun dia lakukan untuk uang. Alles tut er für Geld. Saudara akan bertemu. Ihr werdet heute Leute Saya sudah bertemu. Ich habe schon viele. Saudara akan bertemu. Du wirst es auch. Saudara akan bertemu dengan Bileam. Saya sudah ketemu dan sudah melewati Bileam. Ich habe Bileam schon hinter mir. Saya sudah diajar. Gott hat mich gelehrt. Kalau orang datang konseling ke saya, Wenn jemand um eine Beratung harus bawa uang. muss Geld bringen. Kalau tidak bawa uang, jangan dilayani. Wenn er kein Geld Jangan dilayani. dann berate ich ihn nicht. Mereka ambil ayat dari peristiwa Saul bertemu Samuel. Und diese Leute benutzen die Verse als Samuel traf. Saul katakan, Saul apa yang kita harus bawa ke Nabi itu? Was müssen wir zu dem Propheten mitbringen? Maka bujangnya katakan, masih ada beberapa uang. So sein Knecht sagte, wir Harus bawa uang. müssen Geld mitbringen. Mau konseling, Um Beratung zu geben, harus ada uang. brauchst du Geld. Mau ketemu, Wenn du treffen willst, transfer uang. musst du Geld überweisen. Saya sudah diajar seperti itu. Jemand hat mir das schon gelehrt. Dan saya kaget. Und ich war erstaunt. Orang yang saya sangat hormati. Und jemand, vor dem ich viel Respekt habe, Yang menjadi teladan. der mein Vorbild Yang wurde, saya sangat hormati. den ich sehr respektiere, Mengajarkan saya seperti itu. hat mir schon was gelehrt. Saya sudah lewati Bileam. Ich habe Bileam hinter Jadi mir. lihat di sini. Seht ihr hier? Pokok uangnya cocok. Hauptsache das Geld stimmt. Mau ngomong apa? Was willst du mir Mau sagen? suruh apa? Was willst du, dass ich sage? Suruh berdua? Soll ich prophezeien? Suruh turban tangan? Soll ich sagen, auf dir auf? Suruh memerangi kuasa setan? Soll ich in Teufels Macht Harus cocok dulu stok bayarannya. Solange das Geld stimmt, Gaji cocok kita kerja. wenn Gehalt stimmt, dann arbeiten wir. Gaji nggak cocok nego lagi dong. Wenn das Gehalt noch nicht stimmt, dann diskutieren wir weiter. Saudara, Seht ihr hier? Bileam Tuhan masih bicara kepada dia. Gott spricht noch zu Dia dir. masih peka, Der ist noch sensibel. sangat peka. Der ist noch sehr sensibel. Buktinya dia masih bercakap-cakap dengan Tuhan. Der weiß, der kann sich noch Tuhan masih ngomong kepada dia. Gott spricht noch weiter zu ihm. Berarti Seht ihr? hatinya sudah busuk. Sein Herz aber schon verdorben. Hanya uang yang ada. Nur Geld. Hanya uang yang ada. Nur Geld. Hanya harta benda yang ada. Nur haben die. Jadi jangan heran kalau banyak orang peka. So würdet ihr nicht, wenn viele sensible Leute Pekanya selalu tentang uang. sind immer über das Geld sensibel. Contohnya, Zum Beispiel. Claudia, Claudia, saya dapat pesan Tuhan. Gott hat mir Nachricht gegeben. Perpuluhanmu Dein Zehntel harus kau kirim ke saya. musst du mir schicken. Ini nomor rekening saya. Hier ist mein Kontonummer. Cepat lakukan. Mach sofort. Kalau kau ingin diberkati. Wenn du gesegnet werden wirst.
Itu Bileam. Das ist Bileam. Pokoknya uang. Hauptsache Geld. Apapun dilakukan, hanya ada uang. Udah duit. Alles tut er für Geld. Ya, perhatikan. Kita lanjutkan. Machen wir weiter? Saudara akan ketemu sebelum menyeberang. Wir werden Bileam treffen. Saudara akan ketemu sebelum menyeberang. Wir durchqueren. Sebelum saya mengalami terobosan keuangan Bevor ich finanzielle Durchbruch tahun 2005-2006, ja, 2005, saya ketemu Bileam habe ich Bileam yang getroffen, mengajarkan saya hal-hal yang jahat. der mir böse Sachen lehrt. Khotbah di mimbarnya menarik. Sein Predigt auf dem Altar ist sehr interessant. Khotbahnya orang merasa diberkati. Durch seine Predigt wird man Tapi di bawah dia mengajar yang berbeda. aber hinten lehrt er was anderes. Apa yang dikerjakan Bileam? Was hat Bileam Dia gemacht? pergi Der ist gegangen. karena ada uang. Wegen Geld. Ada uang, Wegen ada keuntungan. Gewinn ist da. Kemudian Und dann, Balak bilang, tutup orang Israel, tutup. Balak sagte, muss die Israeliten fluchen. Bileam tetap rohani. Bileam war bei Dia tetap tidak sembarangan. Er sagt nicht einfach. Dia bikin persembahan dulu, bikin upacara dulu. Danach erstmal eine Zeremonie. Ya, dia potong hewan dulu. Er hat ein Haus geschlachtet. Sesuai firman dulu. Gemäß Sesuai firman. Gottes Wort. Iya kan? Dia nggak bakal kenyang. Er hat nicht Möhre oder sowas gebracht. Ya, dia tidak bikin patung berhala. Er hat keine Götzenbilder gemacht. Kalau gitu langsung ketahuan salah. Wenn jemand so sieht, dann Dia mau bersembahkan. er hat Opfergabe gegeben. Persis seperti yang orang Israel juga lakukan. Genau wie was die Yang Tuhan perintahkan. was Gott Persis. Jadi nggak ada salahnya. Also man sieht keinen Semua yang dia Fehler. lakukan seperti Alkitab katakan. Man sieht keinen Fehler. Es ist genauso wie was die Bibel sagt. Tetapi dalamnya, Aber innerlich, hatinya sein Herz rusak. ist schon verdorben. Nah, berarti kita lanjutkan. Machen wir hier weiter. Dia potong hewan. Er hat ein Vieh geschlachtet, Ya. Tetapi aber Tuhan menyuruh dia memberkati. Gott sagt, es soll die Israeliten segnen. Jadi, So, tolong perhatikan. ihr müsst hier aufpassen. Dari atas tempat yang tinggi di gunung, Von oben auf dem Berge, dia memperkatakan berkat. er hat wir segnen. Diberkati engkau, umat Tuhan. Der gesegnet du Tuhan mengasihi engkau, Tuhan melindungi, Tuhan segala macam. Gott liebt dich, Gott schützt dich. Di atas gunung, Auf dem Berg, über dem Berg. turun gunung, Runtergekommen, apa yang terjadi? was passiert dann? Dia ajar Balak Er lehrt Balak, cara menjatuhkan orang Israel. wie er Israeliten runterfallen. Dia memberkati dari atas gunung ucapan berkat. Er hat auf dem Berge gesegnet. Di bawah pengajaran rahasia, Aber hinter der Kulissen pengajaran rahasia geheime Lehre. hanya kepada Balak. Nur für Balak. Dan itu menghancurkan orang Israel. Und das hat Israeliten Pasal zerstört. 25 dari Bilangan. Kapitel 25, 4. Mose, Ayat 1 dan 2. Vers 1 und 2. Und Israel lagerte in Schittim. Da fing das Volk an zu hurren mit den Fürsten der Moabiter. Die luden das Volk zu den Opfern ihrer Götter. Und das Volk aß und betete ihre Götter an. Ya, kalau saudara perhatikan di kitab Wahyu, Wenn du in Offenbarung siehst, di dalam Wahyu pasal 2, in Offenbarung 2, ayat 14. Vers 14. Kita akan cepat sekali supaya tidak terlambat. Schnell. Aber einiges habe ich gegen dich. Du hast Leute dort, die sich an die Lehre Bileams halten, der den Balak lehrte, die Israeliten zu verführen, vom göttlichen Opfer zu essen und Hurerei zu treiben. Sudah ketemu? Di Wahyu pasal 2, Habt ihr gefunden? Offenbarung 2, Vers 14. sudah? Sudah? Habt ihr? Di puncak gunung, Auf dem Berg dia mengucapkan berkat. hat er Segen gesagt. Indah, Schön. benar pengajarannya. Und die richtige Lehre, Tidak salah. nicht falsches. Karena Tuhan memberkati orang Israel, Denn Gott ist Segen der Israeliten. dia memberkati orang Israel. Was segnet die Israeliten? Turun dari gunung, Runter vom Berg. dia mengajar Balak. Er lehrte Balak. Gini loh caranya jatuhkan mereka. Balak, wie kannst du die Israeliten zum Fall bringen? Saudara perhatikan, Seht ihr? dia mengucapkan berkat, Er hat vorher Segen gesagt. tapi di bawah Aber hinter dia mengajarkan cara menghancurkan. hat er gelehrt, wie man Israeliten zerstören kann. Benarkah Nabi itu seperti itu? Ist das ein richtiger Prophet? Benarkah Nabi harus seperti itu? Stimmt, dass ein Prophet so sein soll? Dari sumber mata air tawar tidak mungkin menghasilkan air asin. Betul? Von einem
Süßwasserquelle kommt nicht salziges Wasser ran. Betul? Stimmt? Berarti ini sumber air asli. Das heißt, das ist salzige Kalau Quelle. sekarang di Kalimantan, Wenn du nach Kalimantan gehst, di gunung-gunung auf den Bergen, banyak sumber air, gibt es viele tapi Wasserquellen. air asin. Aber salziges Orang ambil gas buat gak ambil untuk bikin garam dari sana. Warum nicht? Leute nehmen das Wasser um Salz zu machen. Karena kalau tidak jauh sekali ke laut, Denn wenn nicht, musst du ins Meer fahren, ins Meer. buat di gunung-gunung pun ada sumber air untuk bikin garam. Gott macht das auf den Bergen, gibt salziges Wasserquelle. Jadi jangan berpikir sumber air itu mesti air yang bisa diminum. Und also denkt ihr nicht, dass alle Wasserquellen könnt ihr trinken. Ada air asin. Es gibt auch salziges Wasserquelle. Dia di sini. Seht ihr hier? Tuhan katakan apa? Was Gott sagte? Mereka menganut dua pengajaran. Die haben zwei Lehrer bei sich. Pengajaran di umum Erstens dari atas mimbar die Lehrer vom Seperti dari atas im gunung. Alltag sowie auf dem Berge dengan pengajaran yang rahasia. mit der Lehrer hinter der Kulisse. Itu jenis pilihan. Das ist die Pengajaran Art. atas sama di bawah nggak sih? Die Lehrer oben, von oben und unten sind unterschiedlich. Saya ditangkap maksudnya? Können ja, ich weiß nicht, was ich meine. Saya tidak bilang saya hamba Tuhan yang paling benar Ich sage nicht, dass ich bin dan saya menjelekkan hamba Tuhan. der einzig wahre Pfarrer und ich sage schlecht über die anderen. Nee. Kalau saya memberitahu saudara ini uang asli dan uang palsu, Wenn ich euch jetzt sage, das ist ein falsches Geld und ein richtiges Geld, kalau saya pegang uang palsu, wenn ich ein falsches Geld in der Hand saudara juga habe, akan tahu. dann weißt ihr ja. Karena saudara diberitahu mana yang asli dan palsu. Denn die hat vorher gewusst, welcher falsch und welcher richtig Geld ist. Stimmt? Betul? Stimmt? Tapi kalau saya hanya bilang ini yang asli, Aber wenn ich sage, das ist das yang saya pegang aja yang asli, nur was ich in der Hand halte, ist richtig. yang orang lain punya palsu, Was die anderen lehren, sind falsch. berarti saya salah mengajar saudara. Das heißt, ich habe euch Falsches gelehrt. Berarti itu hanya berlaku untuk saya. Denn die Lehre gilt nur für mich. Dan saudara akan menganggap semua yang dari saya asli. Und du wirst denken, alles, das von mir kommt, ist richtig. Saya tidak kasih saudara tahu yang mana yang asli dan palsu. Obwohl ich euch nie gesagt habe, welche richtig und welche Saudara harus falsch ist. diajar dua-dua. So, du musst diese zwei Supaya Lehrer ketika haben. kepalsuan datang, saudara mengerti. Sodass wenn die falsche Lehrer kommen, dann verstehst du. Jadi di sini saya lihat dan saya lihat. Und hier Ya, siehst waktu du. sisa beberapa menit saja. Wir haben nur ein paar Minuten. Ya, Biliam, Die Lehre Nabi. ist ein Prophet. Apa dia katakan itu dari Tuhan. Was er sagte, kommt von Gott. Nanti kalau saudara baca di kitab Ulangan, Wenn ihr in 4. Mose weiterliest, sesudah orang Israel menang nachdem Israel besiegt hat dari peperangan, vom Krieg, mereka membunuh Biliam. hat er Biliam getötet. Dan Alkitab katakan Biliam si petenung, bukan Nabi. Und wie gesagt, Biliam der Wahrsager und kein Prophet. Roh yang ada di dia dari roh Tuhan, Der Geist, der in ihm ist, kommt von Gott. roh nubuat Im Geist der Prophet menjadi roh ramal. wurde aber Wahrsager. Saya tidak punya waktu menjelaskan roh ramal dan roh nubuat karena kita hampir selesai. Ich habe nicht mehr die Zeit, Wahrsager und Prophet zu erklären. Contohnya roh ramal. Zum Beispiel Wahrsager. Saya tahu Ich weiß, Tuhan Yesus akan segera datang Jesus kommt bald. tahun 2014. Im Jahr 2014. Itu roh ramal, Das ist Wahrsager, bukan nubuat. und kein Prophet. Karena Tuhan sendiri katakan, Denn Gott selber sagte, aku tidak tahu waktunya. ich weiß selber nicht. Hanya Bapa. Nur Vater weiß. Bagaimana ada pendeta yang tahu? Wie kann ein Vater weiß? Yesus sendiri bilang aku tidak tahu. Jesus selbst sagte, ich muss. Tapi Ich weiß. banyak sekarang hamba Tuhan mengaku saya tahu. Aber viele Vater bekennen, ich weiß. Tidak lebih 5 tahun lagi. Nicht Tidak mehr, lebih 5 tahun lagi. nicht mehr als 5 Jahre. Itu di Indonesia. Das ist in Indonesien. Tidak lebih 5 tahun. Nicht mehr als 5 Jahre. Itu untuk ramal. Das ist schon Tapi kalau 5 Wahrsager. tahun lagi tidak terjadi, Wenn 5 Jahre nichts passiert, Tuhan itu panjang sabar. dann sagt er, Gott ist geduldig. Dia menunda kedatangannya Er wartet immer noch, supaya semua orang selamat. damit jeder gerettet werden. Mudah sekali, saudara. So einfach ist es. Jadi lihat di sini. Seht ihr hier? Biliam meramalkan yang baik, Biliam hat was Gutes vorausgesagt. mengucapkan yang baik di atas gunung. Hat einen Segen gesagt auf dem Berg. Terjadi ucapannya? Wurde das passiert? Tidak terjadi. Nee. Karena orang Israel Wirklich erfüllt, denn die Israeliten harus diam 38 tahun di daerah itu. müssen 38 Jahre lang in dem Gegend Kan sudah sein. perjalanan 2 tahun mereka sampai. Nach 2 Jahren Reise sind die angekommen. Ya kan? Mereka dia mengucapkan berkat. Biliam hat so einen Segen gegeben, Tapi mengajarkan Balak yang berbeda. aber er lehrt Balak schon wieder was anderes. Akibatnya tadi saudara baca, Und mereka lama tinggal di situ.
Die wohnten für lange Zeit in Sizilien. Kawin campur dengan segala macam. Die heiraten plötzlich. Itu yang terjadi. Siapa yang ngajar? Das ist was passiert. Wer lehrt sowas? Siapa yang mengajar? Wer lehrt sowas? William bilang sama Balak, caranya suruh mereka kawin campur. William sagt zu Balak, Berarti perintahkan perempuan-perempuan Moab. bevor die Moab Witterin, Kalian harus berusaha menjatuhkan pria-pria Israel. du musst versuchen, die Israeliten zum Fall zu bringen. Jadi Seht ihr? dia mengucapkan berkat, Hat Segen gegeben, tapi dia menghancurkan hidup orang yang dia ucapkan berkat. aber zerstört deren Leben, wo er vorher Saya tidak akan bahas tentang manipulasi, Ich rede jetzt nicht über Manipulation, pemerasan, Erpressung, penipuan, Betrug, ancaman Bedrohung, dengan ayat firman, mit Versen, Bibelversen, tekanan. Unterdrücken, Karena itu bukan bagian daripada prinsip kita. das gehört nicht zum unseren Gemeinde. Jadi lihat kembali di sini. Jadi hier weiter, Saudara akan ketemu Gideon. du wirst William treffen. Apapun yang Gideon lakukan untuk uang, Alles, was William tut, ist für Geld. ajarannya kelihatannya baik, Seine Lehre sieht gut aus, tapi akibatnya menghancurkan. aber das Ergebnis ist plötzlich. Perkataannya bagus. Sein Wort ist schön, Di gunung, auf dem Berg, di bawah ada ajaran rahasia. aber unten Ada ajaran rahasia gibt es eine Geheimnisse, yang hanya diajar kepada Balak. die nur an Balak weitergegeben wurde. Ada pengajaran-pengajaran rahasia. Es gibt Geheimnisse, geheime Lehrer, Seperti contohnya yang saya kasih tahu saudara tadi. so wie Beispiel ich euch vorhin gegeben Pak habe. Hasan, Pastor, bapak seorang nabi. du bist so ein Prophet. Kalau orang datang ke bapak, Wenn jemand zu dir kommt, harus bawa uang. er muss Geld bei sich haben. Karena Saul Denn Saul, mau datang ke sana, als er zusammen harus bawa kam, persembahan. muss Opfergabe mitbringen. Itu yang harus kita pilih. Das ist was Itu yang benar. Das ist die Wahrheit. Kalau orang tidak datang bawa uang, Wenn jemand kein Geld hat, itu tidak benar. das stimmt Itu nicht. tidak alkitab. Das ist nicht biblisch. Orang itu mengajar saya langsung. Diese Person hat mir so direkt gelehrt. Dan berhari-hari hati saya luka. Und tagelang ist mein Herz verletzt. Saya pernah jadi orang miskin. Ich war arm. Saya pernah miskin. Ich war selbst arm. Saya pernah merasa sakit diperlakukan karena saya miskin. Ich hab schon mal verletzt, weil jemand mich als arme Leute behandelt. Saya pernah rasa orang perlakukan orang miskin bagaimana. Ich weiß, wie jemand Orang tidak punya uang bagaimana. Jemand, der kein Geld hat. Saya pernah alami. Habe ich sowas schon mal erlebt. Saya tidak berani perlakukan itu kepada orang lain. Und ich kann sowas nicht. Karena saya pernah sangat menderita karena tidak punya dan orang tidak menghargai. Ich wage es, sowas auch zu den anderen Armen zu machen, denn ich habe Saya schon berdoa. mal erlebt. Ich habe Saya berdoa. Tuhan, Ja. benarkah harus begini? Stimmt das so? Kalau orang tidak punya uang bagaimana? Was ist, wenn jemand kein Kalau Geld hat? orang miskin bagaimana? Wenn die Armen sind, was ist Kenapa semua harus hitung dengan uang? Warum müssen wir alles mit Geld rechnen? Saya katakan ini tidak benar. Und das, ja, das ist nicht Ini wichtig. tidak benar Tuhan. Das ist nicht wichtig. Sekalipun yang mengajarkan saya orang terkenal, Egal, obwohl der Orang terkenal. ein berühmter yang Redner, bisa mengumpulkan orang puluh-puluhan ribu. der Tausende von Menschen sich versammeln kann. Ini tidak benar. Das ist da ganz falsch. Saya pernah miskin ya. Ich war arm. Orang miskin tidak ada yang hargai. Niemand Nggak ada verachtet. yang lihat. Niemand beachtet Orang arme yang tidak punya Leute. uang itu dia. Leute, die kein Geld Saya haben, pernah alami. wurde verworfen. Maka saya tidak berani memperlakukan orang miskin seperti ini. Saya tahu sakit. Deswegen weiß ich, wie zu Mereka manusia. Sie sind auch Menschen. Tidak dinilai dari uang. Man beachten Menschen nicht wegen seines Geldes. Tahun 2006 saya ketemu Gideon. Ja, 2006 habe ich die Lehre bekommen. Dari tahun 2004 sampai 2006 saya ketemu Gideon. Seit 2004 bis 2006 habe ich die Lehre Dan 2006 saya berpisah dengan Gideon. 2006 habe ich Saya katakan, bye-bye, aku mau ke Kanaan. Und dachte ich will nicht mehr nach Kemudian saya Kanaan. jadi Moab. Du kannst hier in Moab bleiben. Ya, hadanglah orang-orang Israel yang lain mau masuk Kanaan. Dann bitte die Israeliten Kinder, die nach Kanaan gehen. Akibatnya, Das Ergebnis ist, kalau uang menjadi motivasi, wenn Geld Demonstration ist, jemaat bukan diajarkan untuk menurut Tuhan. die Gemeinde wurde nie belehrt, Gott zu folgen. Jemaat akan diajar menurut dia. Du lehrst die Gemeinde, dich zu folgen.
jemaat bukan dibimbing, didewaskan. Die Gemeinde wurde nicht geleitet oder erwachsen gemacht, Cuma dimanfaatkan. wurde nur ausgenutzt. Bisa saya minta beberapa foto yang tadi? Ya, ini saya cerita sedikit. Saya minta waktu 1-2 menit. Ini pelayanan kami di pedalaman. Das ist unser Dienst im Banyak yang manifestasi ketika dilayani. Wald. Viele haben diese Manifestation Karena orang di pedalaman masih banyak punya ilmu ini. Die Leute im Dschungel haben Dan viele kadang-kadang satu orang bisa punya beberapa kuasa gelap yang ikut dia kemanapun dia pergi. Mächte. Manchmal eine Person hat 2 oder mehr dunkle Mächte, die Ya, ini yang baju putih. Die mit weißem Hemd, Orang yang saya ceritakan kemarin. der Städten Orang yang bikin saya sangat jengkel. jemand, der mich wirklich Gara-gara verärgert hat. harus mandi terus. Aber der wegen versuchen muss, sich sauber halten muss. Terus kan, ini dia. Wer ist der? Dia sangat rapi. Der ist sehr geschickt. Ya, dia tidak bisa kotor sedikit. Der kann nicht ein bisschen dreckig Dia bawa parfum. Wir müssen mal passen. Dia sangat penampilan. Der Parfum riecht, der achtet, wie er sich Terus kleidet. kan, So. saya izinkan dia kalau ikut untuk sharing. Habe ich mir erlaubt, wenn er mitkommt, um zu predigen. Kenapa saya ceritain terus kan? Wieso erzähle Ini ich euch dia das? untuk dia berkorban. Das Terus ist ja der Predigte. sudah habis ya. Kenapa saya izinkan dia berkorban? Wieso habe ich mir erlaubt zu predigen? Tidak ada perhatian seperti ini tadi. So wie Judith vorhin. Saya senang sekali ya. Ich freue mich sehr, ihn zu Karena dia predigen. katakan saya pertama kali Denn er jadi sagte, worship leader. das ist mein erstes Mal hier vorne Gebet Seperti itulah harusnya sebuah gereja. zu leiten. So muss man uns hier Orang yang kesempatan berkembang bertumbuh. Du gibst den Leuten die Gelegenheit zu wachsen, Dia harus berkembang bertumbuh. zu wachsen. Bukan hanya jadi pendengar 25 tahun. Nicht nur als Zuhörer, 20 Jahre lang oder 30 Jahre lang Zuhörer. Ya, bukan jadi tukang salaman. Nicht nur den Begrüßungsdienst. Bukan jadi tukang antar orang pergi ke tempat duduk. Nicht nur Begrüßungsdienst. Dia harus diajar melayani. Der muss gelernt werden. Dikasih kesempatan melayani. Jemand muss ihm Gelegenheit geben zu dienen. Sampai sekarang dunia masih butuh Injil. Bis jetzt braucht die Welt immer Masih noch terlalu Injil. banyak suku bangsa tidak pernah mendengar Injil. Sehr wenige Völker haben. Karena kita tidak pernah memberi kesempatan orang untuk melayani. Sehr wenige Völker haben Evangelium noch nie gehört. Wir geben diese Gelegenheit nicht. Tidak memfasilitasi mereka melayani. Wir öffnen die nicht aus, um zu dienen. Mereka tahu saja dia belum bisa khotbah. Wir kann ja noch nicht predigen. Saya usah kasih dokter sopan, nanti lucu. Tidak menarik. Sieht das Ding hier vorne komisch aus? Nee, gibt es einen anderen. Tidak ada khotbah yang menarik. Es gibt keine interessante. Tidak ada khotbah yang baik. Es gibt keine gute Predigt. Lebih baik dari yang lain. Besser als die andere. Selama itu firman Tuhan semua sama. Solange das Gottes Wort ist, ist alles gleich. Kalau engkau masih TK, Wenn du SD, in der Kinderschule guru baru jelaskan titik koma. Sedetil-detil. der Lehrer muss Punkt oder Komma, Striche und alles detailliert Baru kau erklären. bisa mengerti. Dann verstehst du es. Tapi kalau kau sudah kuliah, Aber wenn du im Studium bist, tidak lagi dosen cerita semua dari awal sampai akhir. dann muss nicht mehr der Professor erzählen von Anfang bis Ende. Engkau yang harus aktif belajar. Du selbst musst aktiv lernen. Betul begitu? Stimmt. Di Jerman juga begitu. In Deutschland ist das genauso. Jadi, kalau engkau masih cari pembicara, So, wenn du immer noch ein Redner cari pengkhotbah yang bagus, guter Prediger suchst, engkau masih SD, dann bist du noch in der Grundschule, belum tingkat kuliah. noch nicht in der Uni. Ya. Saya senang sekali tadi lihat diri pemimpin. Ich freue mich, dass ich dieses Mal gesehen habe. Kenapa? Warum? Ya, karena yang lain kasih dia kesempatan untuk maju. Denn die anderen haben ihm die Gelegenheit gegeben, damit er sich vorwärts gehen. Di gereja banyak calon pahlawan. In der Kirche gibt es Calon pahlawan. zukünftige Helden. Dan gereja jadi taman makam calon pahlawan. Die Kirche wurde Ort, wo man zukünftige Helden Orang-orang itu begraben. mesti jadi orang hebat. Diese Leute müssen Tapi Helden tidak sein. pernah dikasih kesempatan. Aber niemand hat ihm Gelegenheit gegeben. William William mengajar jemaat Pergamus. hat die Gemeinde in Pergamus gelehrt. Saudara lihat, Seht ihr? sampai di dalam jemaat pun ada ajaran William. Bis in der Gemeinde gibt es noch die Lehrer von William. Itu kata kita boleh. Das sagt die Offenbarung. Jangan pikir William sudah mati. Da denkt er nicht, William Memang yang nama William mati. Ja, die Person ist gestorben. Roh William tidak mati. Aber sein Geist, Williams Geist lebt weiterhin noch. Tapi Pak, saya harus lewati. Harus. Aber Herr, und die Harus ketemu William. Ja, Harus. ja, du musst. Iya. Terus gimana kalau dia ketemu? Und was ist denn?
Ya, jangan turuti nasihatnya. Ja, folgt sein Rat nicht. Hati-hati dengan dia. Verkaufen sich mit ihm. Jangan percaya kalau dia di atas gunung. Glaubt ja nicht, wenn er auf dem Berg ist. Belajar tahu pengajarannya di bawah terdepan. Versucht zu wissen, dass er unten im Tal lehrt. Jadi kita mau berdoa. Ja, schon. Kita sudah selesai. Lesen, wir haben jetzt abgeschlossen. Sekarang tinggal selesai ketemu Bileam. Jangan izinkan dia mengganggu perjalanan 38 tahun. So, ihr werdet Membuat kita tidak maju-maju. Bileam treffen. Membuat kita hanya diam di sana. Di situ. Lasst nicht zu, dass Padang ihr gurun uns situ. verhindert. Di padang gurun situ. Di padang gurun situ. Dass wir nur in der Wüste still bleiben. Majulah. Geh vorwärts. Maju. Geh vorwärts. Belajar Alkitab sendiri. Lern die Bibel Sama Tuhan alleine. kami hanya membantu. Wir als Kami bukan Pfarrer mengajar utama, saudara. wissen Gottes Dinge. Wir Kita helfen harus euch belajar nur. sendiri. Wir sind aber kein Kami Lehrer. tidak bisa doakan saudara setiap hari. Wir können nicht für euch jeden Tag Saudara harus beten. belajar berdoa sendiri. Wir müssen lernen, uns selbst jeden Tag zu beten. Jangan cari hamba Tuhan yang khotbahnya terlalu menarik dan bagus. Such nicht einen Pfarrer, der sehr gut reden kann. Belajar gali sendiri. Lerne es selbst Saudara tetap butuh dosen. zu graben. Das Dozenten, ja. Tapi jangan seperti anak SD butuh guru SD. Aber nicht wie die Kinder, die Schulkinder brauchen immer eine Lehrerin. Jadilah orang-orang kuliah. Seid wie die Leute, die an der Uni sind. Jadi orang-orang kuliah. Jadi diri sendiri, belajar sendiri. Seid euch selbst, lernt selbst. Kita akan berdoa. Udah itu saya serahkan. Wir werden jetzt beten. Bapak Surgawi, kami sudah selesai. Vater im Himmel, wir sind jetzt schon fertig. Dari mulai Gosen sampai kepada Kanaan. Von Goshen bis Kanaan. Kami memang tidak punya waktu untuk menjelaskan tentang Sion. Wir haben nicht viel Zeit, um über Sion zu reden. Tapi Engkau yang akan mengajar mereka sendiri. Also wirst du lernen. Bagaimana membuat mereka semangat belajar. Du wirst die Leidenschaft zu Mau lernen, menemukan sendiri um es selber herauszufinden, arti-arti firman. was dein Wort bedeutet. Tidak hanya disuapi orang lain. Nicht nur gefüttert, Disuapin orang lain. von anderen gefüttert. Tuhan, Herr, tolong setiap pribadi. hilf jeder Einzelne hier. Sukacita, Freude, iman, Glauben, jangan hanya di sini. nicht nur hier, Tetapi bertahan. aber durchhalten Ketika pulang, bis zu Hause. masih melihat masalah, Als wir noch das Problem sehen, pergumulan, Schwierigkeiten, tetap kuat. wir bleiben Dalam stark. nama Tuhan Yesus. Im Namen Jesus Christus, Tolong kami Tuhan. hilf uns Herr, Tolong kami Tuhan. hilf uns Herr, Tolong kami Tuhan. hilf uns Herr. Tuhan, Herr, semua anak-anakmu alle deine Kinder dibawa ke hadiratmu. bringen wir zu deinem Diangkat ke Angesicht. hadiratmu. Heben wir zu deinem Tolong ya Angesicht. Tuhan. Hilf uns Gott, Supaya mereka damit sie di setiap perjalanan padang gurun in jedem Lebensweg in die Wüste terus bisa maju. weiterhin vorwärts kommen. Dan ketika mereka sampai di sini, Und als sie in die Wüste kommen, peperangan semakin dahsyat, wo die Kriege semakin banyak peperangan, und mehr sich, mereka tidak undur dan kecewa. kehren nicht zurück und wird enttäuscht. Jaga mereka tetap ketika bertemu dengan Bileam. Behüte sie, als die Bileam treffen. Jangan sampai Bileam mempersona mereka. Nicht, dass Bileam sie beschleunigt hat, Tetapi lepaskan mereka dengan bersegera. aber befreit sie sofort. Pengajaran-pengajaran rahasia Die geheime Lehre. Engkau bongkar ya Tuhan. Engkau ungkapkan Tuhan. Buka Tuhan. Du gibst und Sehingga umatmu bisa selamat. damit dein Volk gerettet werden Bisa maju ke Kanaan. und vorwärts gehen kann nach Kanaan. Tolong setiap kami. Hilf jeder von uns. Tuhan, para pengurus listrik Herr, die Teamleiter yang sudah berlalah payah. die schon Tuhan tolong. gearbeitet haben. Setiap kami yang ada yang hadir. Jeder von uns, der hier anwesend Tuhan ist, tolong. hilf uns einzeln. Dalam nama Tuhan. Im Namen Jesus Christus. Mungkin ada yang kau mau kami lakukan sebelum ibadah kami silakan. Vielleicht willst du noch irgendwas machen. Waktu sudah sangat singkat. Die Zeit ist sehr kurz. Ada Tuhan. Gibst du noch her? Terima kasih. Danke. Terima kasih. Danke. Sekarang kita berdiri. Wir wollen jetzt Kami ibadah aufstehen. silakan. Dalam Wollen kedua tangan di dada. Leg deine Hände auf den Brust, Herz. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Im Namen Jesus Christus. Roh Kudus memerintahkan Heiligen Geistes untuk Willen, melepaskan zu befreien. beban-beban yang menekan engkau. Alle Last, die euch Beban-beban yang menekan engkau. belasten. Alle Last, die euch belasten. Dilepas dalam nama Tuhan Yesus. Belasten im Namen von Engkau melewati tahun ini dengan kelegaan.
Du kommst durch dieses Jahr mit dengan ringan. keinen Last, mit Beban-beban itu Leichtigkeit. dilepas dari hidupmu. Diese Last wurde von dir entnommen, Sehingga kau bisa lari ke depan. sodass du nach vorne rennen Bukan kannst berjalan lambat dalam kelelahan. und nicht mehr Sonntag Verkehr machen, Lepas sondern dalam nama du Yesus. wirst entnommen im Namen Jesus. Aku tidak tahu bukan apa. Ich weiß nicht, was du gemacht Tapi hast, kalau Tuhan perintahkan itu lepas, aber wenn Gott sagt, es ist halt maka itulah yang harus terjadi. dann das muss passieren. Dalam nama Im Tuhan. Namen Jesus. Taruh tangan di kepala. Legt deine Hand auf eurem Haupt. Tuhan kiranya melindungi pikiranmu Der Herr besucht Tuhan melindungi pikiranmu eure Gedanken dari segala serangan kuasa gelap. von aller Einflüsse der Teufel. Hanya Tuhan yang boleh memperbaharuinya setiap saat. Nur Gott kann deine Gedanken erneuern. Segala roh keras kepala Alle Herz, dikeluarkan daripadamu. wird von dir entnommen. Segala roh kebodohan Alle dumm disingkirkan, dijauhkan daripadamu. wird von dir weggenommen. Sebaliknya roh hikmat Und im Gegenteil, die Weisheit berlimpah ada padamu. reichlich in Roh dir. hikmat Weisheit berlimpah ada padamu. reichlich in dir. Sehingga dengan roh hikmat Mit dieser Weisheit engkau bisa membongkar ajaran-ajaran rahasia kannst du diese Geheimnisse Lehre yang mencelakakan offenbaren, umat Tuhan. die Gottes Volk in Gefahr bringen. Dalam nama Tuhan, Im Namen Jesus Christus, taruh tangan di mata. legt eure Hände in Augen, auf den Augen. Mulai hari ini, Von heute an, terima pengurapan pada matamu nimm die Weisung für deine Augen, untuk kau bisa melihat seperti Tuhan melihat, damit du sehen kannst, wie Gott sieht, menilai seperti Tuhan menilai. damit du bewerten kannst, so wie Gott bewertet. Dalam nama Tuhan Yesus, Im Namen matamu diselipkan, Dein Augen würde geöffnet, mata yang buta dibuka. blinde Augen würde geöffnet. Dalam nama Tuhan Yesus, Im Namen Jesus Christus, engkau mulai bisa melihat dalam roh. du kannst jetzt im geistlichen Welt sehen. Bukan hanya caramu melihat dirubah, Nicht nur, wie du siehst, wurde geändert, tapi engkau bisa melihat ke alam roh. aber du kannst in der geistlichen Dalam nama Tuhan Im Namen Yesus Jesus Christus, Taruh tanganmu di telinga. leg deine Hände auf den Ohren. Tuhan membuka telingamu, Er öffnet eure Ohren, bisa mendengar. du kannst es hören. Itu dalam ketaatan. Du lebst in Gehorsam. Dikuduskan. Deine Ohren wurde gereinigt. Perkataan manusia Alle, was menschliche Wörter, disingkirkan. wurde weggenommen. Hanya perkataan Tuhan. So Gottes Ya, Wörter, masuk. kommen rein. Dalam nama Tuhan Im Yesus. Namen Jesus Christus, Taruh tanganmu di bibir mulutmu. leg deine Hand auf deine Ohren. Diurapi perkataanmu. Gesegnet sind deine Worte. Bukan perkataan putus asa. Nicht Hoffnungslosigkeit, Bukan perkataan kecewa. nicht Enttäuschungsworte, Tapi perkataan iman. aber Glaubenssätze, Ucapan syukur. Dankbarsätze. Angkat kedua tangan. Erhebt eure Hände. Di tanganmu diberi kekuatan. Und deine Hände haben dich gegeben, Mengerjakan semua mau Tuhan. alles zu tun, was Gott will. Bukan hanya mengerjakannya sesaat. Nicht nur für eine Weile, Sampai selesai. aber bis zum Ende. Pada kedua tanganmu. Auf deine zwei Hände. Diberkati. Mit gesegnet, Dicukupkan. mit reichen Sampai Gebieten, berlimpah. mit Übermaß, Diberinya kepada tanganmu itu. weil das in Apa yang menjadi keinginanmu. weil alles, was du willst, Pada kakimu an deinen Füßen, diurapi. mit Gestalt, Pada kakimu diurapi. deine Füße mit Gestalt, Langkah-langkahmu dijaga oleh Tuhan. was bewahrt unsere Schritte Mulai hari ini von heute an. kau tidak lagi bisa melangkah sendiri. Du wandelst nicht mehr alleine. Tidak bisa lagi melangkah menurut maumu Du sendiri. kannst nicht mehr nach deinem eigenen Willen Ada wandeln. ulasan Tuhan di kakimu. Deine Salbung ist an Ada ulasan Tuhan di kakimu. Deine Salbung ist über deinen Füßen. Kau hanya melangkah. Du wandelst nur, Kemana dia mau? wo will. Maka dijauhkannya kakimu So, sei entfernt von diesem dari jerat, von gefangen, dari jurang. von Terror. Dalam nama Tuhan Im Yesus. Namen Jesus Christus. Diurapinya engkau. Du bist Hati yang baru. Hati yang baru. Neues Herz, Hati yang baru. ein neues Herz. Dalam nama Tuhan Yesus. Im Namen Jesus Christus. Bukan lagi hati yang ingin terus disenangkan. Nicht nur ein Herz, der diese eigene Freude Tapi verliert, hati yang ingin menyenangkan Tuhan. aber Herz, der den Herrn Freude machen will. Bagimu hidupmu hanya untuk menyenangkan Dia. Für dich dein Leben ist nur ich glaube zu Bukan machen. mencari kesenanganmu sendiri. Nicht deine eigene Freude. Dalam nama Im Tuhan. Namen Jesus Christus. Terima kasih Tuhan. Danke, Herr Jesus. Terima kasih. Danke, Herr Jesus. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan. Im Namen Jesus Christus. Kami selesai. Wir sind jetzt Hamba fertig. selesai sampaikan firman. Ich habe fertig gebetet. Hamba selesai sampaikan apa yang kau mau. Ich habe fertig Kami gebetet. sudah lakukan. Wir haben Seperti schon mau di akhir ibadah ini. so wie du haben es zum Abschluss Jangan pernah lepaskan kami. Verlass uns nie. Jangan pernah izinkan kami berjalan sendiri. Erlass uns nie, alleine zu gehen. Ikat kami.
Binde uns. Ikat kami dengan tali kasih. Fesseln uns Dengan tali kasih. mit deiner Liebe. Sehingga tidak pernah bisa jauh daripada. Dass wir nie entfernt von dir bleiben. Dalam nama Im Namen Jesus Christus. Amin. Amen.